Вишка инязорнэ. Леон Вертнэнь. Кадык вишка эйкакшне а кежиявтыть лангозон сень кис, мекс те книганть алтыя покшненень. Прям идеса. Те покш ломанесь, монь сехте паро ялгам. Теке марто, сон пек чарькоди эрьва мезес масторлангсо, эйкакшонь книгаскак. Сон эри Франциясо, а тосо ней пек якшамо ды ярсамс а мезде. Сонзэ пек лачема. Бути нейгак прям эзидеве, сестэ алтаса те книганть тона цёрынентень, кодамокс ульнесь пек умоксто монь покш ялгам. Весе покштне зярдо-бути ульнесть эйкакшокс, ансяк ламот эйстэдест стувтызь тень. Сестэ витьса манявксом. Леон Вертнэнь, зярдо сон ульнесь вишкинекс. Зярдо монень ульнесть кото иеть, алкуксонь историят книгасонть, конасонть ёвтневсь апак токше виртнеде, сельме икелень понгсь мельстуиця артовкс. Артовксонть покш повигуесь нильсь ракша. Вана кода сон артозель. Книгасонть сёрмадозель. Повигуесь нили кундазь ракшатнесэ апак порне. Теде мейле сонензэ стака мезеяк теемс, ды сон пель иешка уды, зярс ярсамось а яжавтови пексэнзэ. Мон ламо арсинь джунглясо эрямодонть, ды вана артынь мазый карандашсо васенце артовкс. Те ульнесь монь васенце артовксом. Вана мезе мон артынь. Мон невтия артовксом покш ломантненень ды кевкстия, эзь тандадо сынь пряспутомадонть. Пряспутомась моли тандавтома ёнов, витимизь монь. Те ульнесь тунь аволь пряспутома. Те ульнесь повигуй, конась нилизе слононть. Сестэ мон артыя повигуенть потмо ёндо, чарькодевезэ покшнэнень. Сыненст свал сави весе педе-пес ёвтнемс. Те ульнесь омбоце артовксом. Покш ломатне путымизь превс а яртнемс гуйть а лангсто, а потсто, седе паро тонавтнемс географияс, арифметикас ды видестэ сёрмадомас. Мон лоткинь кемеме эсь прянтень, зярдо парсте истя артовотень васенце ды омбоце артовкстнэ. Покш ломатне сынсь зярдояк мезескак а чарькодить, ды эйкакштненень пек стака секе тев сыненст весемеде ёвтнемс. Вана истя савсь кочкамс лия профессия, ды мон тонавтнинь менельга ливтницякс. Ливтния малав весе масторлангонть. Ды географиясь, видьстэ меремс, пек монень лездась. Монень сеске содавсь, косо Китай, а косо Аризона. Те пек лезды, зярдо веть ёмат ливтямсто. Эрямосон ламоксть вастневинь тевев ломань марто. Кувать эринь покшнэнь ютксо. Ванынь лангозост пек маласто. Ды теде видьстэ меремс, эзинь карма лангаст арсеме седе парсте. Зярдо вастнинь покш ломань, конась марявсь монень лиятнень коряс седе превеекс ды чарькодевиксэкс, сеске невтнилия эсень васенце артовксонть, конань свал кандтнилия мартон. Мелем ульнесь содамс, алкукс чарькоди те ломанесь мезеяк эрямосонть. Ансяк весе сынь мерильть монень, те пряс путома. Теде мельга мон эзинь кортне мартост а повигуйде, а джунглядо, а менельсэ тештнеде. Мон невтния прям сынст кондямокс. Кортынь мартост бриджсэ ды гольфсэ налксемадонть, политикадо, галстукто. Покштненень те пек тукшнось мельс. Сынь сеске ловсть эйсэнь паро ломанекс. Истя мон эринь ськамон, ды а кие марто ульнесь кортамс оймеде оймес. Кода-бути весть ютакшность кото иеть. Монень савсь озамс Сахарас. Мезе-бути яжавсь монь менельвенченть моторсонзо. Мартон арасель а механик, а ливтицят. Ды мон монсь арсинь теемс, кадык те ульнесь пек стака. Монень эрявсь теемс моторонть, илязан куло. Ведем лиядсь сехте ламо сисемшка чис. Истя васенце чокшнестэнть мон матедевинь пустынянь човар лангс, тёжа вайгельбеть эзть неявт кодаткак кудот. Венчсэ ваиця ломанесь, конась кадовсь иневедь куншкас плот лангс, аволь истя ульнесь ськамонзо, кода маринь прясон мон. Кода монь лиссть лангс сельмень, зярдо валске марто удомасто стявтымим кинь-бути чова вайгелезэ. Сон мерсь: Арт монень ревине. Мезе? Арт монень вишка ревине. Мон сеске сыргозинь теке пурьгинесэ стявтымизь, нартнинь сельмень. Ды неинь вишине мельстуиця ломань, конась ванстнесь эйсэнь. Вана те сехте паро портретэзэ, конась монень артовсь. Монь артовксонть сон аволь истямо вадря, кодамокс ульнесь алкукс. Ансяк те аволь монь чумось. Зярдо монень ульнесть кото иеть, покш ломатне мерсть, а лиссь эйстэнь паро художник. Ды вана секскак мон а маштан мезеяк артомо, ансяк повигуенть лангсто ды потсто. Вана истя мон теть сельмесэ ванынь те тамашанть лангс. Илядо стувтне, ломанень кудотне видьс монень ульнесть тёжа вайгельпеть. Лангс ванозь, мерят, теке те цёрынесь ёмась, пек сизесь, паряк кулси ведтеме симемавтомо. Сонзэ коряс а мерят, теке те эйкакшось ёмась чаво човар паксяс, косо арасть кодаткак кудот. Вана келем таго кармась важодеме ды мон кевкстия. Мезть тон тесэ тейнят? Ансяк сон таго састыне ды паро ладсо версь. Арт монень вишка ревине. Те аволь пек чарькодевсь монень, секскак эзинь карма каршо молеме. Ды мезекс те эрявсь тесэ, човар паксясо, кулома лангсо аштемстэ? Те лангс апак вано, мон таргинь зепестэ конёв лопа ды сёрмадыця кшнинь толга. Ансяк пряс сась. Тонавтнинь мон седе пек географияс, историяс, арифметикас, вадрясто сёрмадомас ды меринь цёрынентень аламодо кежень сазь, а маштан артомо. Сон таго мерсь. Ялатеке, арт ревине. Секс мекс монь вестькак эзинь артокшно реветь, мон артыя сонензэ эсень сыре артоксом, конанть ансяк маштангак артомо, повигуй лангсто ванозь. Ды пек дивазевинь, зярдо цёрынесь серьгедсь. Аволь, аволь, монень а эряви слон повигуй потсо. Повигуйденть эряви пелемс, слонось пек покш. Монь кудосон весе пек вишкине. Монень эряви ревине, арт ревине. Ды мон артынь. Сон пек пштистэ варштась артовксом лангс ды мерсь. Аволь истямо, те ревинесь пек берякшке, рисовак лия. Мон артынь. Монь од ялгам чевтестэ пейдезевсь. Тон тонсь неят, мерсь сон, те аволь ревине, те покш баран, сюро марто. Мон артынь лия. Ансяк те артовксоськак сонензэ эзь вечкеве. Те пек сыре, монень эряви истямо ревине, эрязо кувать. Тесэ мон эзинь кирдеве. Монень эрявсь куроксто калавтнемс моторонть ды кочкеринь парго. Сестэ меринь цёрынентень. Вана тонеть парго. Потсонзо ашти озадо истямо ревине, кодамо тонеть эряви. Кода мон абунгадынь, зярдо монь кежей ялгам кармась чияждомо. Вана те вадря, кода арсят, зяро тикше эряви те ревинентень? А мекс? Монь кудосо мезеяк пек ламо арась. Сонензэ саты. Мон тонеть максынь пек вишка ревине. Сон аволь истямо вишине, кода тон арсят, мерсь сон, теке шкасто прянь нолдазь ваннось артовксонть. Варштака, сон матедевсь! Истя мон теевинь содавиксэкс вишка инязорнэ марто. Аволь сеске чарькодинь, косто сон саевсь. Вишка инязорнэ кармась кевкстнеме эрьва мезде, ансяк зярдо мон кевкстилинь мездеяк, сон теке эзь маря эйсэнь. Ансяк аламонь-аламо кой-кона сонзэ валтнэстэ мон карминь чарькодеме. Зярдо сон васенцеде неизе монь менельвенчем, самолётонь артомо а карман, теке а артови, сон кевкстимим: Те мезень пейдема? Те аволь пейдема, те самолёт, монь менельвенчем, сон ливтни. Мон прянь кепедезь, ёвтния, кода маштан парсте ливтнеме. Сестэ сон серьгедсь. Кода? Тон менельстэ прыть? Прынь, сэтьминестэ меринь сонензэ. Вана ракамонь тевть! Ды вишка инязорнэ кармась виевстэ ракамо, ды мон пек токавинь. Мон вечкан зярдо тевень лангс ваныть апак згиля. Мейле сон таго мерсь. Лисни, тонгак прыть менельстэ, кодамо планетасто? Вана косто саевсь сон те човар паксянтень, арсезевинь мон ды кевкстия видьстэ чамас. Сестэ лисни тон понгить тезэнь лия планетасто? Ансяк сон чатьмонсь. Састо чаравтсь прясонзо ды ванстнесь монь менельвенчсэнь. Вай, теньсэ тон аволь васолдо сыть. Мейле кувать кармась мезде-бути арсеме. Мейле таргизе зепестэнзэ монь ревинем ды кармась те сырне покольсэнть домкасто ванстнеме. Ансяк арсезеведе, кода пек бажинь марямс сонзэ пельде лия планетатнеде. Ды мон карминь кевкстнеме теде седе ламо. Косто тон сыть ливтязь, эйкакшке? Косо тиринь кудот? Ков тон арсят саемс мартот монь ревиненть? Сон арсесь ды чатьмонсь. Мейле мерсь. Пек паро, мекс тон максык монень паргиненть. Ревинесь карми тосо удомо веть. Кода эно, бути тон кармат превей цёрынекс, мон тонеть максан пикс, ды тон содсак сонзэ. Вана колияяк максан. Вишка инязорнэ теевсь нусманякс. Содомс? Мезекс те эряви? Бути тон сонзэ а содсак, сон туи кие соды ков ды ёми. Сестэ монь ялгам таго раказевсь. Ков ней сон моли? Кода ков? Видьстэ, видьстэ, ков сельмензэ неить. Сестэ вишка инязорнэ мерсь пштистэ. Теде а мезть пелемс. Тосо монь пек аламо таркам. Ды таго нусманясто мерсь. Зярдо ютат ансяк видьстэ-видьстэ, васов а пачкодят. Вана истя мон панжинь эстень истямо тев. Сонзэ тиринь планетазо покшолмань коряс ансяк кудошка. Видьстэ меремс, те монь аволь пек дивавтымем. Мон содылинь Мода, Юпитер, Марс, Венера, покш планетатнеде башка, улить сядодо ламо лият, ды ютксост вастневить истят вишинеть, мик телескопсояк а неявить. Зярдо кодамояк астроном панжи истямо планетыне, сон максы сонензэ аволь лем, а кодамояк номер. Саемс: колмо тёжат, кавтосядт ведьгемень васенце астероид. Монень алкукс маряви, вишка инязорнэ ливтясь тезэнь истямо планетынестэ, конанть лемезэ В-690. Те астероидэнть нинизь телескопонь пачк ансяк весть. Нинизе Турциясто астроном. Астрономось ёвтнизе эсензэ мельспаро панжовксонзо раськеютконь астрономонь промкссо. Ансяк кияк сонзэ сонензэ эзь кеме, ды весе те секс ульнесь оршазь туркань оршамосо. Вай, кодат ломанть неть покшнэ! В 690 астероидэнь часияс туркань инязорось кежейстэ Микуловтомас кармавтсь эсензэ эрицятненень канднемс Европань паля. Кевейкее иень ютазь, теке астрономось таго ёвтнесь эсензэ панжовкстонть. Ней сон оршазель мельце шкань модань коряс, ды весе сонзэ кемизь. Мон истя домкасто ёвтния В 690 астероидэнть ланга ды ёвтыя номерэнзэяк ансяк покш ломантнень кис. Покштне пек вечкить цифрат. Зярдо ёвтнят тенст эсь од ялгадо, сынь зярдояк а кевкстить седе, мезе алкукс эряви кевкстемс. Зярдояк сынь а мерить, а кодамо сонзэ вайгелезэ. Мейсэ сон вечки налксеме, кунтни сон не мелявт, сынь кевкстнить, зяро сонзэ иензэ, зяро сонзэ лелянзо-ялаксонзо, зяро сонзэ сталмозо, зяро ярмак пандыть сонзэ тетянстэнь. Ды теде мейле маряви тенст, пек парсте ней содасызь ломаненть. Зярдо кортат покш ломантненень, мон неинь мазый кудо, кона вачказь валдо якстере кирьпецьстэ, вальма лангсо герань, цеця, кудопрясо гулькат. Ансяк кодаяк прязост а сы те кудось. Сыненст эряви меремс, мон неия те сядо тёжат франконь питнесэ кудонть! Ансяк сестэ сынь серьгедить: Кодамо мазый! Истяяк, зярдо сыненст меремс, вана тултавт мезень коряс содави вишканязорнэнь улемазо. Сон ульнесь пек, пек вадрине. Сон пейдсь, ды сонензэ пек эрявсь вишка ревине. А кинень эряви вишка ревине, се алкукс ули мастор лангсо. Бути сыненст истя меремс, сынь ансяк кепедсызь лавтовост ды варштыть лангозот, теке а чарькодиця вишка эйкакшке лангс. Ансяк бути меремс сыненст, сон ливтясь планетасто, кона лемезэ В кото кемгавто астероид, те сеске кемевтьсы сынст, ды сынь а кармить макснеме а чарькодевикс кевкстемат. Вана истямо раське неть покш ломантне, а эряви лангозост кежиявтнемс. Эйкакштненень эряви чарькодемс покштнень. Ансяк минь сеть, кие чарькоди, мезе истямо эрямо, ды минь чарькодеви раксетяно номертнэнь ды цифратнень лангсо. Мон паро мельс ушодовлия те повестенть диванёкс ладсо. Мон ушодовлия истя. Эрясь-аштесь вишка инязорнэ. Сон эрясь планета лангсо, конась эседензэ аволь ламодо покш, ды сонензэ пек эзь сатно ялга. Сеть, кить чарькодить, мезе истямо эрямось, сеске неевлизь, те алкуксонь видечи. Мон пелян, иля ловно книгасон ансяк пейдемань кис. Седезэм пштикс сялги, зярдо арсезеван вишка инязорнэ ялгадон. Даволь шожда тень кортамс сонзэ ланга. Ютасть кото иеть, кода сон вишка ревинензэ марто кадымим, ды мон бажан ёвтнемс ланганзо, илязо стувто сон. Те пек берянь, зярдо ломантне стувтнесызь ялгаст. Аволь эрьванть ули ялгазо. Мон пек пелян улемс истямокс, кода покш ломантне, конатненень цифратнеде башка мезеяк а эряви. Вана тень кисэяк мон раминь краска марто парго ды ламо тюсонь карандашт. Те пек аволь шожда. Монь иесэ таго кармамс артомо, бути весе эрямонть перть артнинь ансяк повигуй лангсто ды потсто, ды ансяк кото. Чарькодеви, карман пек ёнов молиця тееме. Ансяк а содан, кода парсте монень те тееви. Васенце портретэсь яла лисни парсте, лиясь малавгак а молиця. Вана сэрень коряскак, вейке артовксонть вишка инязорнэм лиссь пек покшокс, лиясонть пек вишинекс. Мон тунь стувтыя, кодамо тюсонь ульнесь сонзэ оршамозо. Варштнян нартомс истяяк, лиякскак, кода понги. Ды паряк, маняван кодамояк аволь покш ёнкстнэсэ. Тынь уш пек илядо кежиявто. Монь ялгам зярдояк мезеяк эзь ёвтне парсте. Паряк сон арсесь, мон истяман, кодамо сон. Ансяк мон а маштан нееме вишка ревиненть чувтонь паргонть пачк. Паряк, мон аламодо молян покштнень ёнов? Маряви, сыредян аламонь-аламонь. Эрьва чи кармилинь содамо мезеяк од сонзэ планетадонзо. Се ланга, кода кадызе сонзэ ды кода яксесь лия таркава. Сон ёвтнесь теде аламонь-аламонь, лиядо кортамсто. Истя колмоце чистэ мон карминь содамо баобабтнень марто кажодонть. Те весе лиссь вишка ревиненть кис. Марявсь вишка инязорнэнть ёжос совась стака мелявтомат, сестэ сон кевкстсь: Ёвтак, алкукс вишка ревинетне ярснить куракшто? Истя ярснить. Те паро. Эзинь чарькоде, мекс паро, зярдо вишка ревинетне ярснить куракшто. Ансяк вишка инязорнэ таго мерсь: Лисни, сынь баобабтояк ярснить? Мон меринь, а эряви тапамс, баобабось те аволь куракш, те пек покш чувто. Сэрензэ коряс церькова баягатнень видьс. Ды бути сон тезэнь вети слононь стада, сыненст а поряви вейке баобабоськак. Зярдо вишка инязорнэ марясь слонтнэнь коряс, кармась ракамо. Сынст саволь путомс лангсек-лангсек. Мейле мерсть домкасто арсезь. Баобабтне васняяк касомадост икеле эрсить пек вишинекс. Те истя. Ансяк мезекс тонь ревинентень ярсамс вишка баобабто? Кода эно! серьгедсь сон. Теке кортамось мольсь весенень чарькодевикс тевде. Савсь тень яжамс пря ды арсемс, мейсэ тесэ тевесь. Вишка инязорнэнь планетасо, кода весе лия планетатнесэяк, касыть лезэв ды апаро тикшеть. Лисни, тосо улить паро, лезэв тикшень видьметь ды апаро тикшень, берянь видьметь. Ансяк видьметне а неявить. Сынь удыть мода потсо семс, зярс вейкесь эйстэдест а сыргози. Сестэ сон карми лисеме, сон почкоди ды карми касомо чинтень. Васняяк маряви истямо вадрякс ды лезэвекс. Бути сон карми кшуманекс ды валдо-якстере куракшокс, сестэ кадык касы весенень парос. Ансяк зярдо те кодамояк апаро тикше, эряви таргамс сонзэ ундокснэк-мезнек, зярдо редяви. Ды вишка инязорнэнь планетасо улить апаро, берянь видьметь. Те баобабонь видьметне. Планетань весе модась сэреди эйстэдест. Бути баобабонть сеске а редямс, мейле мезеяк марто а менят эйстэнзэ. Сон вельтясы весе планетанть. Весе сонзэ ундоксонзо пачк пельнесызь моданть. Бути планетась пек вишкине, а баобабтнеде пек ламо, сынь сезнесызь сонзэ пельксэнь пелькс. Ули истямо кой, мерсь монень мейле вишка инязорнэ. Валске марто стят, шлясак чамат, ванськавтсак эсь прят, ды сеске эряви ванськавтомс эсеть планетат. Эрьва чи эряви таргсемс баобабтнень, ансяк кода кармить содавомо валдо якстере куракштнень ютксто. Вишка касовске сынст малав вейкеть. Те пек нусманя важодемась, ансяк аволь пек стака. Весть сон мерсь монень путомс вийть ды артомс истямо артовкс, конась минек эйкакштнененьгак пек чарькодеви. Бути сыненст сави зярдояк якамс лия масторга, мерсь сон, те сыненст маштови. Лия важодематне кадык учить аламос, кажу теде а карми. Ансяк бути максомс олячи баобабтненень, сестэ учок берянь тевть. Мон содылинь вейке планета, косо эрясь нузякс. Сон шкастонзо эзинзе тарга колмо куракшкетнень. Вишка инязорнэ пек парсте весенть ёвтнизе, ды мон артыя те планетанть. Мон пек а вечкан тонавтомс лия ломанть. Ансяк аламо кие соды, кодамо кажо кандыть баобабтне. Кодамо покш зыян неи эрьвась, кие понги астероид лангс. Секскак мон ней аволь истямо сэтьме ды прянь кирдиця. Эйкакшт, кортан мон, пеледе баобабтнеде. Мон ёвтневлинь ялгань туртов зыяндонть, конась эйсэст умок учи. Ансяк сынь те шкас а содыть теде истя, кода те шкас а чарькодилинь мон. Секскак мон пек важодинь те артовксонть лангсо, ды мон мельспаросо путынь весе виень. Паряк тынь кевксамизь? Мекс те книгинесэнть арасть истят покш артовкст, кода те баобабтнень марто? Тесэ а мезть арсемс. Мон путынь пек ламо вийть, ансяк мезеяк эзь лисе. Зярдо мон артынь баобабтнесэ, монень лездась чарькодемась, кода те пек эрявикс тевесь, секскак а эряви шка ёмавтнемс. Вай, вишка инязорнэ. Аламонь-аламонь карминь чарькодеме, кодамо нусманя ды чиде-чис вейке ульнесь тонь эрямот. Ламо шкань перть тонь ульнесь ансяк вейке ёжонь кепедиця теветь. Тон ваныть, кода валги чись. Теде мон карминь содамо нилеце чинь валскестэнть, зярдо тон мерить. Пек вечкса чинть валгоманзо. Адя вансынек, кода валги чись. Сави учомс. Мезе учомс? Валгозо чись. Васня тон пек дивазевить, ансяк мейле кармить ракамо эсь прят лангсо ды мерить. Монень яла маряви, теке мон эсень кудосан. Алкукскак, весе содыть, зярдо Америкасо чись ашти вере, Франциясо те шкане чись озы. Ды бути ве минутас пачкодемс Францияс, сестэ неяволь мазычинть озамозо. Пек берянь, мекс Франция видьс пек-пек васов. А тонь планетасо эрявсь ансяк кавтошка эскельксэс айгемс эжементь. Тон секе тев вановлить чинь озамонь менеленть лангс, зяро мелеть. Весть мон вейке чис неия чинь озамонть ниленьгемень колмоксть. Аламонь аштезь тон поладык. Содат, зярдо эрси пек нусманя, паро ваномс, кода озы чись. Сестэ, се чистэнть, зярдо тон неить 43 чинь озамот, тонеть ульнесь пек нусманя? Ансяк вишка инязорнэ мезеяк эзь мере. Ветеце чистэ, таго вишка ревиненть кувалма, мон карминь содамо вишка инязорнэнь салава тевдензэ. Сон кевксь апак учо, сеске сельмс, теке мерят сась те мелентень кувака чатьмонезь арсемадонть мейле. Бути вишка ревинесь ярсни куракшто, сон чачадояк ярсни? Сон ярсни весемеде, мезе ансяк понги. Пупиця чачатнедеяк? Истя пупицятнедеяк. Сестэ мезекс пупамотне? Теде мон а содылинь. А ютколь. Моторсо эзь калавтово вейке болт, арсинь сонзэ калавтомс. Монень ульнесь а ён, тевтне ульнесть берять, ведь лиялесь аламо, ды мон карминь пелеме илязт уле берянь тевть монь апак учо озамодонть. Мезекс эрявить пупамотне? Зярдо вишка инязорнэ макснесь кодамояк кевкстема, сон зярдояк эзь пота, зярс сонензэ эзть ёвта кевкстеманзо коряс. А калавтовиця болтось савтсь кежть, ды мон ёвтынь мезе понгсь кель алов. Мезекскак пупамотне а эрявить, чачатне нолдыть сынст кежень самсто. Вана кода! Сась чатьмонема. Мейле сон мерсь теке кежень сазь. А кеман мон тонеть, тетятне лавшот, ойместкак лавшот. Сынь бажить улемс седе виевекс, сынь арсить, пупака марто эйстэдест весе пелить. Тень лангс мон мезеяк эзинь мере. Те шкастонть мон кортылинь эстень. Бути те болтось нейгак а калавтови, мон истя каян ланганзо молоткасо, сон сеске тееви тортакс. Мишка инязорнэ таго колынзе арсеман. Тон арсят, тетятне? Арась, мезеяк мон а арсян. Мон меринь сень, мезе васенцекс сась прязон. Неят, мон важодян пек эрявикс тев лангсо. Сон варштась лангозон ачарькодемасо. Пек эрявикс тев лангсо? Сон яла вансь лангозон. Ваднема ойсэ пачказь, кедьсэ молотка марто, мон коминь ачарькодевикс мезень-бути велькссэ, конась марявсь сонензэ пек амазыекс. Тон кортат, теке покш ломатне, мерсь сон. Монь токавсь оймем. А сон апак жаля таго мерсь. Весе тон тапсят, мезеяк а чарькодят. Сон ней алкукс пек кежиявтсь. Аволдызе прянзо ды вармась витинзе сонзэ сырнень черензэ. Мон содан вейке планета, косо эри вейке азор теке верь якстере чама марто. Эрямонзо перть вестькак эзь никшне чечат, вестькак эзь варшта тештнень лангс. Сон киньгак зярдояк эзь вечкекшне. Ды зярдояк мезеяк эзь тейне. Сон ансяк теи вейке тев, ловны цифрат. Валскестэ саезь чокшнес яла корты. Мон пек эрявикс тевень теиця ломань, мон пек эрявикс тевень теиця ломань, теке тон. Мерят, теке пувави пародонзо. Ансяк алкукс сон аволь ломань, сон панго. Мезе? Панго! Вишка инязорнэ мик ашолгадсь кежтнеде. Миллион иеть тетятнень улить пупамост, ды миллион иеть вишка ревинетне теке ярснить тетядо. Ды кода те аволь эрявикс тев, чарькодемс, мекс сынь весе виест путыть нолдамс пупамот, бути пупамотнесэ арась кодамояк смусть. Мекс а эряви содамс, мезекс вишка ревинетне тюрить вейкест-вейкест марто? Те аволь тона якстере чама марто эчке азоронть цифранть ловномадонзо седеяк эрявикс тев. Бути мон содан вейке тетя, Сон касы ансяк монь планета лангсо, ды лия истямо косояк арась. А вишка ревинесь вейке паро валскестэ вана сайсы ды сэвсы сонзэ, ды а карми содамояк, мезе сон тейсь. Ды те весе тонь коряс стяконь тев? Сон пек якстерьгадсь. Мейле таго кармась кортамо. Бути вечкат тетя, вейкине, кодамо арась вейкеяк весе миллионт планетатнесэ, те саты. Ванат менельс ды марят прят уцяскавокс, ды кортат эстеть. Косо-бути тосо эри монь тетинем. Ансяк бути вишка ревинесь сонзэ сэвсы, те теке тевесь, зярдо весе тештне сеске мадевельть, ды те тонь коряс мезеяк. Седе тов сон эзь кортаво, сон сеске кармась лайшеме, чопотетсь. Мон ёртыя важодемам. Монь пейдевтсь те апаро болтось ды молоткась, симемань самось ды куломась. Теште лангсо, планета лангсо, монь планета лангсо, конань лемезэ Мода, авардсь вишка инязорнэ, ды эрявсь сонзэ лацемс. Саия кедезэнь ды карминь мадстемензэ. Кортынь сонензэ. Тетянтень, конань тон вечксак, мезеяк а карми. Мон артан тонь ревинентень чамань пекстамо. Артан тонь тетянтень броня. Мон аволь пек чарькодинь мезде кортынь. Маринь эсь прясон беряньстэ. Мон а содылинь, кода сонзэ тердемс марявлимим, кода сасамс оймензэ, конась оргоди лейстэ-день. Сон истямо асодавикс ды а чарькодевикс, те сельведень масторось. Аламо шкань ютазь мон седе парсте карминь содамо те тетядонть. Вишка инязорнэнь планетасо свал кассть эрьва чинь сэтьме тетят. Сынст ульнесть аламо тетялопинест, сайсть пек аламо тарка ды киньгак эзть токше. Сынь панжневсть валске марто тикше потсо ды чоподава пекставкшность. А вана те тетясь весть кармась касомо видьместэ, конась кандовсь кие соды косто ды вишка инязорнэ секе тев вансь вишкине касовксонть лангс, конась эзь моле лия касовкстнэнь ды олгинетнень лангс. Паряк те кодамояк лия баобаб? Ансяк куракшкесь куроксто лоткась касомо верев. Эйстэнзэ панжовсь тетя. Вишка инязорнэ те шкас эзь нейне истят покш чечань пургондавкст ды учось алкуксонь паро тамашань тевть. Асодавикс инжесь, кона зярс пекстазель пиже нупальнесэнзэ, мазылгавтсь эсь прясонзо. Сон весе мельсэ кочксесь тюст. Сон оршнесь апак капша, яла полавтнесь тетялопинетнесэ. Сонзэ арасель мелезэ самс мастор лангс пондарякс, теке кодамо-бути маконь чеча. Сон бажась невтемс прянзо весе мазычисэнзэ. Вай, кодамо сон ульнесь элякалиця. Салава анокстамотне ютасть чиде чис. Ды вана учовсь, зярдо вейке валскестэнть, ансяк лиссь чизэ, тетялопинетне панжовсть. Ды мазыйкась, конась путсь пек ламо вийть, зярдо анокстась те чинтень, аламодо кургонявтызь мерсь: Вай, стакинестэ сыргозинь! Илядо кежиявто, мон те шкас пондарян. Вишка инязорнэнтень эзь кирдеве паро потмоёжозо. Кодамо тынь мазыйтядо! Алкукс мазыян, ульнесь сэтьме каршо вал. Кода неят, мон чачинь чинть марто вейсэ. Вишка инязорнэ сеске чарькодсь, мельспаро инжесь виздемадо а кулы, теке марто сон ульнесь истямо мазый, мик ойменть токилизе. Курок сон редизе. Маряви, сась валске мартонь ярсамо шка. Вечкевикс ялгай, якак мельган. Вишка инязорнэ пек абунгадсь, муизе валномканть ды валнызе тетянть лишмань веце. Курок редявсь, кодамо мазыйкась каштан ды кольниця. Вишка инязорнэнь сонзэ эйстэ мелезэ мольсь. Сонзэ ульнесть ниле пупамонзо, ды весть сон мерсь инязорнэнень. Кадык сыть тиграт, мон а пелян сынст кенжедест. Монь планетасо тиграт а эрсить, каршо мерсь Вишка инязорнэ. Теде башка, тигратне а ярснить тикшеде. Мон аволь тикше, покордавозь мерсь тетясь. Иля кирде кеж. Мезеяк, тигратнеде мон а тандадан, ансяк пек пелян варминеде. Тынк арась ширманк? Тикше, сонсь пели варминеде, ки соды мезть, арсезевсь Вишка инязорнэ. Кодамо стака корозо те чечанть. Зярдо сы чокшнесь, пекстамизь монь колпаксо. Тынк тесэ пек якшамо. Кодамо аволь ён планетась, тосо косто мон сынь, Сон эзизе прядо кортамонзо. Сонзэ тей кандызе, зярдо ульнесь видьмекс. Сонензэ а косто ульнесь содамс лия модамастортнэде. А мезть манчемс, зярдо тон шождасто содават. Мазыйкась абунгадсь. Мейле козкстась весть-кавксть, марязо вишка инязорнэ, кода сон чумо сонзэ икеле. Косо ширмась? Мон моликсэлинь мельганзо, ансяк монень эрявсь кунсоломс тонь педе пес. Сестэ сон седеяк пек кармась козомо, седе пек токавозо оймезэ. Кода пек аволизе вечке вишка инязорнэ мазый тетянть, ды кода пек а бажаволь лездамс сонензэ, ансяк потсонзо чачсь кодамо-бути талнома. Чаво валтнэ пек токшесть сонзэ седейсэнзэ, ды сон кармась марямо прясонзо берянекс. Эзь эрявт сонзэ кунсоломс. Монень кемезь мерсь сон весть кода-бути. Зярдояк а эряви кунсоломс сень, мезе кортыть тетятне. Эряви ансяк ваномс лангозост ды марямс сынст тантей чинест. Монь тетям пештизе тантей чинесэ весе планетам, А мон эзинь машто тенень кечамс. Неть кортамотне кенжетнеде ды тигратнеде, сыненст эрявсь токамс монь ёжом, ансяк мон кежиявтынь. Ды таго сон ёвтась. Мезеяк мон сестэ эзинь чарькоде. Эрявсь кемемс тевтненень, аволь валтнэнень. Сон кайсь монень эсензэ тантей чиненть, тейсь эрямосон седе валдокс. Монень эзь эряво туемс чиезь. Неть мезекскак а эрявикс ёжовгалематнесэ ды манчематнесэ монень эрявсь неемс паро ёнкс. Тетятне а маштыть молеме мельга-мельга. Мон ульнинь пек одокс, мон сестэ а маштылинь вечкеме. Кода чарькодинь, сон арсесь ливнемс лембе масторов тукшныця нармунтнень марто. Меельце валскестэнть сон лия читнеде седе парсте ванськавтсь эсензэ планетанзо. Сон мелень путозь ванськавтызе важодиця вулкантнэнь. Сонзэ ульнесть кавто важодиця вулканонзо. Сынст лангсо пек вадряль валске марто эждемс ярсамонть. Теде башка, сонзэ ульнесь вейке мадезь вулканозо. Ансяк мерсь сон, кияк а соды, мезеяк илязо лисе. Секскак сон ванськавтызе мадезь вулканонтькак. Зярдо вулкантнэнь састыне ды парсте ванськавтсызь, сынь палыть видестэ ды сэтьминестэ, ледемавтомо. Вулканонь ледемась те теке палома каштомонть трубасо, зярдо тосо кирвази содось. Чарькодеви, минь, модань ломантне, пек вишкинетяно ды миненек а ванськавтовить вулканонок. Вана секскак сынь кандыть миненек ламо апарот. Нусманясто вишка инязорнэ таргинзе баобабонь меельце видьметненьгак. Сон арсесь, зярдояк тей а велявты. Ансяк те валскестэнть эрьва чинь важодемась кандсь сонензэ аёвтавикс мельспаро. А зярдо сон меельцеде валызе ды колпаксо вельтилизе мельспаро тетянть, сеске сась мель авардемс. Вастомазонок, мерсь сон. Мазыйкась чатьмонсь. Вастомазонок, таго мерсь вишка инязорнэ. Сон козкстась, аволь сэредемадонзо. Мон ульнинь чаво прякс, учовсь сонзэ валозо. Нолдык чумом, ульть шумбра. Вейкеяк покордамонь вал. Вишка инязорнэ абунгадсь. Сон аштесь таркасонзо суликань колпаконзо марто теке кельмесэ чавозь, ды эзь сода, мезе теемс седе тов. Косто саевсь те сэтьме мельспарось? Те алкукс истя, мон вечктян тонь, марясь сон. Те монь чумось, мекс тон теде а содылить. Ды те мезеяк, тон ульнить монь кондямо чаво прякс. Свал ульть шумбра. Кадык колпаконть, ней сон монень а эряви. А кода вармась, аволь истя сэредян вармадонть. Чокшнень экш варминесь монень мельспаро. Мон чеча. А кода ракшатне, унжатне? Монень сави кирдемс кавто-колмо гусеницат, бути бажан теевемс содавиксэкс нимиляв марто. Сынь, арсян, пек мельстуицят. Кие сестэ карми тень сакшномо? Тон кармат васоло. Покш ракшатнеде мон а пелян, моньгак улить кенжень. Ды сон панжадо оймесэнзэ невтинзе ниле пупамонзо. Мейле таго мерсь. Иля таргсе шкасонть, стака тень кирдемс, арсят туемс, азё. Сон арсесь, илязо нее вишка инязорнэ, кода сон аварди. Те чечась ульнесь прянь пек верьга кирдиця. Вишка инязорнэнь планетантень сехте маласо аштесь 325, 326, 27, 28, 29, 330 астероидтнэ. Секскак васенцекс сон арсесь ливтямс тов, эряви муемс эсь прянтень тев, тонадомс мезескак. Васенце астероидэнть лангсо эрясь инязор. Оршазь пурпурсо ды раужо пуло ракшасо, сон аштесь озадо. Инязоронь эзем лангсо, аволь пек питней ды теке марто ине. А, вана монь ломанем! серьгедсь инязор, зярдо неизе вишка инязорнэнь. Кода сон монь содымим? арсезевсь вишка инязорнэ. Сон неи эйсэнь васенцеде. Сон а содыль, кода инязортнэ ваныть эрямонть лангс шождасто. Сынест весе ломантне уреть. Сак малазон, ули мелем вадрясто ваномсат, мерсь инязорось, ды марясь прянзо ине ломанекс. Сень корякс, мекс ули кинень-бути инязорокс. Вишка инязорнэ варштась перьканзо. Сельмсэ вешнесь озамо таркине, ансяк мазый раужо пуло ракшань мантиясь вельтясь весе планетанть. Савсь аштемс стядо, а сон истя сизесь, микавтевсь кургозо. Прянь ветямось а мери автемс курго азорот пингстэ, мерсь инязорось. Мон а мерян тонеть автнемс курго. Истя лиссь, мерсь сонензэ вишка инязорнэ, пек виздезь. Мон кувать ульнинь ки лангсо, ды умок эзинь удо. Сестэ мон мерян тонеть автнемс курго, мерсь инязорось. Ламо иень перть мон эзинь нейне, кода кияк авти курго. Монень те кармась вечкевеме. Секскак авти кургот, мон кармавтан. Мон визделгалян. Седе тов монень а тееви, ёвтась вишка инязор ды пек якстерьгадсь. Сестэ мон кармавтан тонеть косто автемс курго, косто а... Инязорось тапавсь. Марявсь, теке аламодо кежензэ састь. Эрьва инязоронтень эряви кунсолост эйсэнзэ апак кевкстне. Каршо молемат сон а кирди, сон ульнесь весенень азор, ансяк сон ульнесь паро ойме, секскак макснесь ансяк превей кармавтомат. Бути мон кармавтса генералом велявтомс транзиекс, кортыль сон, ды бути генералось а топавтсы кармавтомам, те карми монь чумось, аволь сонзэ. Мертядо монень озамс? сэтьместэ кевкстизе вишка инязорнэ. Кармавтан, озак! каршо мерсь инязорось, ды верьга прянь кирдезь кепедизе мастор лангсто раужо пуло ракшань мантиянзо. Вишка инязорнэ кодак эзь чарькоде, планетась истямо вишине, мезе лангсо азорось азор те инязорось. Тынк инязорось, ушодсь сон. Мертядо тынь кевкстемс. Кармавтан, кевксть! мерсь инязорось. Тынк инязорось! Мезе лангсо тынь азор? Весенть лангсо! капшазь мерсь инязорось. Весенть лангсо? Инязорось аволдась кедьсэнзэ. Сэтьместэ невтсь планетанзо лангс ды лия планетатненьгак лангс, тештнень лангс. Весе тень лангсо тынь азор? Таго кевкстизе вишка инязорнэ. Истя! мерсь инязорось. Сон марясь прянзо весень лангсо азорокс, ды сонензэ азоршинтень арасель кодамояк пе. Тештнеяк эйсэнь кунсолыть? кевкстизе вишка инязортнэ. Кода эно? каршонзо мерсь инязорось. Тештне сеске кунсолыть. Мон а вечкан а кунсоломат! Вишка инязоронть потмозо пешкедсь мельспародо. Вана сонензэ улемс весень лангсо азорокс. Сестэ сон вановоль чиньозамонть лангс, аволь ниленьгемень нилексть чизэнзэ. Мик сизьгемень кавксть, паряк сядоксть, кавто сядоксть, ды сонензэ а саволь айгшемс эземень таркасто таркас. Сон таго нусмалгадсь, зярдо кармась арсеме кадозь планетатнень ланга, ды апак тално вешсь инязоронть кедьстэ. Мон пек неевлия чиньозамонть. Энялдан, лездадо монень, кармавтынк чинть озамс. Бути мон кармавтса кодамояк генералонть ливтнемс нимилявокс цецясто цецяс, паряк арсемс сёрмадомс трагедия, паряк теемс иневедень транзиекс, ды генералось а топавтсы кармавтомам, кие эйстэдень а карми чумокс? Сон? Паряк мон? Тынь, инязоро! Шкань апак ютавтне каршо мерсь вишка инязорнэ. Видясто кортат! кемекстызе инязорось. Эрьвань кедьстэ эряви кевкстемс сень, мезе сонензэ тееви. Азорчись улезэ прев марто, бути тон мерят эсеть ломантненень ёртомс иневедьс, сон теи революция. Мон вешан эсь прянь кунсолома секс, мекс максян ансяк превей кармавтомат. А кода чиньозамось? Таго теде ёвтась вишка инязорнэ. Бути мезеськак педи, удалов зярдояк а поты. Зярс а ёвтыль тензэ каршо вал. Карми тонеть чиньозамоськак! Мон кармавтса чинть озамс, ансяк васня кучоса эрявикс шканть. Вана тенсэ ашти паро азоронть превейчизэ. Зярдо сыть эрявикс шкатне? кевкстизе вишка инязорнэ. Каршо мерсь инязорось ды теке шкасто велявтнесь эчке ковкерьксэнть лопатнесэ. Те карми... Те карми течи чокшне сисем чассто ниленьгеменце минутасто. Тон нейсак, кода шкастонзо топавтови кармавтомам. Вишка инязорнэ автизе кургонзо. Пек берянь, мекс тесэ а ванови чиньозамось зярдо мелеть. Видьстэ меремс, сонзэ мелезэ кармась тесэ. молеме. Монень туема, мерсь сон инязоронтень. Тесэ монень теемс а мезе. Лият! мерсь инязорось. Сонензэ ульнесь пек мельспаро, мекс муевсь се, ки лангсо сонзэ сон ульнесь азор, ды мелезэ арасель сонзэ нолдамс. Лият! Мон тейтян тонь министракс! Мезень министракс? Ну, юстициянь! А кинь тесэ судямс? Кона ёндо варштамс? каршо мерсь инязорось. Те шкас педе-пес эзинь ванкшно весе модам. Мон пек сырян, каретань арась таркам, ялго яксемс истя сизят. Мон весе ванкшнынь, серьгедсь сон. Тосо кияк арась. Сестэ судяк эсь прясот. Мерсь инязорось. Те сехте стака. Эсь прянь судямс лиятнеде седе стака. Бути тон тонадат парсте эсь прясо судямо, лиси тон алкукс превият. Эсь прям судяви эрьва косо, мерсь вишка инязорнэ. Тень кис монь а эряви лиядомс тынк кедьсэ. Мерсь инязорось. Монень маряви, планетасо мери сыре крыса. Мон марсян, кода сон разди вень перть. Тон судявлик те сыре крысанть. Лиясто кармавтык сонзэ куломас. Тонь эйстэ карми аштеме сонзэ эрямозо. Ансяк свал эряви полавтомс куломас паниця валот. Эряви ванстомс сыре крысанть. Сон минек ськамонзо. Мон а вечкан кармавтомс куломас, мерсь вишка инязорнэ. Шка сась монень туемс. Эзь са! каршо мерсь инязорось. Вишка инязорнэ пурнакшнось ки лангс. Ансяк арасель мелезэ коламс сырень азоронть ёжонзо. Бути тынк инязоронтень эряви, сеске топавтост сынст кармавтоматне, мерсь сон. Тыненк эряви максемс превей кармавтомат. Саемс. Мериде монень сеске сыргамс ки лангс, шкань апак таргсе. Монень маряви, ней сась пек паро шкась те кармавтомантень. Инязорось чатьмонсь ды вишка инязорнэ талнозь аламошка аштесь таркасонзо. Мейле лексясь ды сыргась ки лангов. Аравтан тонь эсь кучовт ломанекс! Куроксто мельганзо серьгедсь сонензэ инязорось. Те шкане тейсь истямо чама, мерят, теке эряви апак арсе топавтомс сонзэ меленть. А чарькодевикс ломанть неть покштнэ. Те шкане молезь мерсь эстензэ вишка инязорнэ. Омбоце планетасонть эрясь эсь прянь вечкиця. Вай, вана монь вечкицямгак муевсь! Серьгедсь сон, ансяк васолдо кода неизе вишка инязорнэнть. Эсь прянь вечкиця ломантнень маряви, весе вечкить эйсэст. Шумбрачи! мерсь вишка инязорнэ, кодамо тынк тамашань пряс путоманк. Те эряви сюконямонь кис, кармась ёвтнеме эсь прянь вечкицясь. Эряви сюконямс, зярдо весе эйсэнь вастыть ды шумбракстнить. Пек берянь, мекс тей кияк а совси. Вана кода! меревсь вишка инязорнэ. Сон мезеяк эзь чарькоде. Цяпака кедьсэть! мерсь сонензэ эсь прянзо вечкицясь. Вишка инязорнэ кармась цяпамо. Эсь прянь вечкицясь каизе пряс путоманзо ды сэтьместэ сюконясь. Тесэ седе мельспаров, аволь кода сыре инязоронть кедьсэ, арсезевсь вишка инязорнэ. Таго ушодсь цяпамо кедьсэнзэ. Эсь прянь вечкицясь таго кармась прянь комавтнеме ды кайсесь пряс путоманзо. Ветешка минутат мольсь теке тевесь мельга-мельцек ды вишка инязорнэнтень те налкставсь. Мезе эряви теемс, празо пряс путомась, кевкстсь сон. Ансяк эсь прянь вечкицясь эзь маря. Эсь прянь вечкицятне мезеяк а марить эсь прянь шнамодо башка. Тон алкукскак монь мельспаросо сюкониця вечкицям? кевкстизе сон вишка инязорнэнть. А кода те, вечкемс сюконязь? Вечкемс сюконязь, те чарькодемс, те планетасонть мон, весемеде мазый, вадрясто оршазь, сюпав ды превей. Тонь планетасо тондеть башка кияк араськак. Мезеяк, мельспаронь кис шнак эйсэнь. Мон шнан, мерсь вишка инязорнэ, аламодо кепедизе лавтовонзо, ансяк кодамо теньсэ парось? Сон оргодсь эсь прянь вечкицядонть. Алкукс, покшнэ, пек а чарькодевикс ломантне, шожда оймесэ арсезевсь сон ды сыргась ки лангс. Колмоце планетасонть эрясь свинадо симиця. Вишка инязорнэ ульнесь тосо аволь пек куватьс, ансяк теде мейле кармась сонензэ мельсапаро. Зярдо сон сась те планетантень, симицясь чатьмонезь аштесь озадо ды вансь эсензэ икеле аштиця ламо суликатнень лангс, чавотнень ды пешксетнень лангс. «Мезе тон истя теят?» — кевкстизе вишка инязорнэ. «Симан?» — стакасто мерсь симицясь. «Мезекс?» «Арсян стувтомс». «Мезе ланга стувтомс?» — кевкстсь вишка инязорнэ. Сонензэ жаль марявсь симицясь. «Арсян стувтомс сень, мезесь пидсь ойме», — панжизе оймензэ симицясь ды нолдызе прянзо. «Мезе пидси оймесэть?» — кевкстизе вишка инязорнэ. Сон пек лездыксэль пиштякантень. «Пидси ойменть симемась!» — ёвтнизе симицясь ды, теке мельга, эзь таргаво эстензэ вейкеяк вал. Вишка инязорнэ сыргась седе тов, сон ульнесь абунгадозь ды мезеяк эзь чарькоде. Нилеце планетась ульнесь тевень теиця ломанень. Сонзэ ульнесть истя ламо тевензэ мик вишка инязорнэнть самсто прянзояк эзизе кепеде. Шумбрачи! мерсь сонензэ вишка инязорнэ. Тынк таргамканк, мать! Колмо-кавто марто, вете. Вете сисем марто, кемгавтово. Кемгавтово колмо марто, кеветее. Шумбрачи! Кеветее сисем марто, комськавтово. Комськавтово ды кото, комськавксово. Шка арась пицька кирвазтемс. Комськотово ды вете, 31. Вай! Весемезэ лиси ветесядт вейке миллионт котосядт комськавтово тёжат сисемсядт 31. Ветесядт миллионт мезть? А, тон тескат? Ветесядт миллионт. Ней а содангак мезть, монь истя зяро важодемам, мон, ломанесь, тевень теиця. Шкам арась кель човсемс. Кавто вете марто, сисем. Ветесядт миллионт мезть? Таго кевкстизе вишка инязорнэ. Бути мезе сон кевкстиль, а оймиль семс, зярс сонензэ эзть ёвта. Тевень теиця ломанесь кепедизе прянзо. Ведьгемень ниле иеть Мон эрян те планетасонть ды весе те шкане монь тевстэ сайнимизь ансяк колмоксть. Васенцеде ютасть комськавтово иеть, монень косто-бути ливтясь панжиковонь унжа. Сон кепедсь истямо шалт мик монь теинь ниле ильведевкст ломсто. Омбоцеде ютасть кевейкее иеть, мон лепштимим ревматизма озадо ламо аштемадонть. Монь арась шкам яксемс. Мон пек тевев ломанесь. Колмоцеде вана сон, теня, лиси ветесядт миллионт. Миллионт мезть? Тевень теиця ломанесь чарькодсь, эряви мезеяк ёвтамс, оймамо а кадсызь. Ветесядт миллионт неть вишинетнеде, конатне лиясто неявить кошсо. Те мезть, карвот? Аволь. Истямо кондят вишине, цитницят. Мекшт? Аволь. Истят вишкинеть, сырнень, эрьва цёлакось кода варшты лангозост сеске прязонзо сыть арсемат, а мон, ломанесь, тевень теиця, арась шкам арсемс. Чарькодинь. Тешне? Истя, истя, тешне. Ветесядт миллионт тештеть, мезе мартост кармат тееме? Ветесядт вейке миллионт кавтосядт комськавтово тёжат сисемсядт колоньгемень васенце. Мон, ломанесь тевень теиця, вечкан, улезэ парсте ловнозь. Мезе но теят неть весе тештетнень марто? Мезе теян? Мезе? Мезеяк а теян. Мон азор сынст лангсо. Азор тештетнень лангсо? Истя? Теде икеле мон нейнинь инязор, конась Инязортнэде мезеяк лангсо азорокс а эрсить. Сынь ансяк ветить тевть, те лия. Тонеть мезекс эряви улемс тештень азорокс? Арсян, улемс сюпавокс. Мезекс эряви улемс сюпавокс? Сестэ рамавить од тештеть, бути кияк сынст мусынзе. Сон корты теке симиця ломанесь, арсезевсь вишка инязорнэ. Таго кармась кевкстнеме. А кода улемс тештетнень лангсо азорокс? Тештетне кинь? Музгордезь кевкстизе теицясь. А содан, киньгак? Сестэ лиси сынь монь. Мон васенцекс теде ёвтынь. Те сатны? Сатны. Бути тон муят алмаз, конанть арась азорозо, сестэ лисни сон тонь. Бути тон муят усия, конанть арась азорозо, сон карми тонь. Бути прязот сы кодамояк арсема, тон саят лангозонзо патент. Сон тонь. Мон азор тештне лангсо секс, мекс мондень икеле кияк эзь чарькоде улемс сыненст азорокс. Те алкукс истя, мерсь вишка инязорнэ. Мезе тон мартост тейнят? Улян тенст азорокс, каршозонзо мерсь теицясь. Ловнан эйсэст секень тев, те пек стака, ансяк мон ломанесь пек тевень теиця. Ансяк вишка инязоронтень ульнесь аламо. Бути монь ули парсень пацинем, сон монень тапардави кирьгава ды саеви эстень мартон, мерсь сон. Бути монь ули тетям, сон монень сезеви ды саеви мартон, а тонеть саевить тешне? А саевить, ансяк монень сынь путовить банкс. Те кода истя? Вана кода. Сёрмадса конёв лангс, зяро монь тештень. Мейле путса конёвонь паргос ды пекстаса сонзэ панжомас. Те весе, те саты. Пейдемань тевть, арсезевсь вишка инязорнэ. Теке марто поэтика, ансяк аволь истямо кеме тев. Мезесь алкуксонь тев, мезесь аволь, тень вишка инязорнэ чарькодсь эсензэ ладсо, аволь кода покш ломантне. Монь ули тетям, мерсь сон. Мон эрьва валске валнан эйсэнзэ. Монь улить колмо вулканон, эрьва тарго ванськавтан эйсэст. Колмонест эйсэ чистян, мадезенть эйсэяк. Мезеяк илязо лисе. Монь вулкантнэнень ды цецянтень эрси паро, зярдо мон азор сынст лангсо. Тештетнень кодамояк лезэ арась тонь эйстэ. Тевень теиця ломанесь панжиксэлизе кургонзо, ансяк эзь муе мезе ёвтамс. Сестэ вишка инязорнэ тусь седе тов. Аволь вана покштнэ алкукскак а чарькодевикс ломантне, кортась эсензэ пачка ды мольсь седе тов. Ветече планетась ульнесь мельстуиця. Сон марявсь сехте вишкинекс. Тозонь кельгиль ансяк фонарь ды фонарень кирдицясь. Вишка инязорнэ кодаяк эзь чарькоде, мезекс те пек вишка планетантень, конась а содави менельстэ, лиятнень ютксто, косо арасть а кудот, а эрицят, эряви фонарь ды фонарень кирдиця. Сон арсезевсь. Паряк, те ломанесь чавола? Ансяк сон аволь истямо чавола, кода инязорось, эсь прянь вечкицясь, тевень теицясь ды винадо симицясь. Важодемасонзо ули кодамо-бути смусть. Зярдо сон кирвастнесы фонарензэ, мерят теке чачи теште эли чеча. Зярдо сон мадстнесы фонарензэ, теке тештесь эли чечась матедевить. Мельстуиця тевесь, те паронь кандыця тевесь, секс мекс пек мазый. Зярдо сасызе планетанть, пек алов сюконясь фонарень кирдицянтень. Шумбрат чи, мерсь сон. Мекс тон ней мадстик фонаренть? Истя аравтозель валось, каршонзо мерсь фонарень кирдицясь шумбрачи. Кодамо аравтома? Мадстнемс фонаренть. Паро чокшне. Ды таго кирвазтизе фонаренть. Мезекс таго кирвазтик? Истя аравтозель валось. Таго ёвтызе фонарень кирдицясь. А чарькодян, мерсь вишка инязорнэ. Тесэ а мезть чарькодемс, мерсь фонарень кирдицясь. Аравтозь вал, ули аравтозь вал. Шумбрачи. Таго мадстизе фонарензэ. Мейле якстере клеткас пачинесэнзэ нардызе конястонзо ливезенть ды мерсь: Монь тевем аволь шождатнеде. Зярдо-бути сон кандсь лезэ. Мон мадстнилия фонаренть валске марто, чокшне ланга одс кирвазтнилия. Монень лиялесь чем оймсемс, вем удомс. Мейле валось лиякс аравтозель. Валось эзь полавтово, мерсь фонарень кирдицясь. Теньсэ стакаськак. Монь планетам иеде иес чары седе куроксто. А аравтозь валось а полавтневи. Кода ней улемс, кевкстизе вишка инязорнэ. Вана истя. Планетась чарави вейке минутас, секскак оймсемс арась вейкеяк секундам. Эрьва минутань перть мон мадстнян ды одов кирвастнян фонаренть. Пейдевтимик, лисни, тонь чить кувалмозо ансяк вейке минута. Тесэ а мезе лангсо пейдемс, каршо мерсь фонарень кирдицясь. Минь мартот кортатано ковонь перть. Ковонь перть? Истя, 30 минутат, 30 чить. Шумбра чокшне. Ды сон таго валдомтызе фонаренть. Вишка инязорнэ вансь фонарень кирдицянть лангс, ды сонензэ яла седе пек вечкевиль те ломанесь, конась парсте кирдсь эсь валонзо. Вишка инязоронь превс сась, кода сон зярдо-бути таркасто таркас айгшесь эзементь, истя седе ламоксть бажась неемс чинть валгоманзо. Сонензэ сась мель лездамс ялганстэнь. Кунсолок, мерсь сон фонарень кирдицянтень, мон содан вейке тев. Оймсек сестэ, зярдо мелеть. Монь, монь секень тев сакшны оймсемам, мерсь фонарень кирдицясь. Лисни кирдемс валот ды теке шкасто улемс нузяксокс. Тонь планетат истямо вишкине, полалесь вишка инязорнэ. Сон тонеть ютави колмо эскелькссэ. Ансяк эряви ютамс истя куроксто, свал лиялезат чинть ало. Зярдо сы мелеть оймсемс, тон ансяк ютак ды ютак. Сестэ чись карми истямо кувака, кодашка эряви тонеть. Теде монень аламо смусть, мерсь фонарень кирдицясь. Сехте пек мастор лангсонть мон вечкса удоманть. Сестэ берянть теветь, ризнэсь кисэнзэ вишка инязорнэ. Берянть тевень, кемекстызе фонарень кирдицясь. Шумбрачи! ды мадстизе фонаренть. Вана ломань, мерсь эстензэ вишка инязорнэ икелев ютамсто. Вана ломань, конанть лангсо весе нарьгавольть, инязороськак, эсь прянь вечкицяськак, тевень теицяськак. Теке марто весень ютксто сонзэ ськамонзо лангсо арась мелем згилямс. Паряк секс, мекс сон арси аволь ансяк эседензэ. Вишка инязорнэ кувакасто лекстясь. Вана кие марто эряви тевемс ялгакс, таго арсезевсь сон. Ансяк сонзэ планетазо пек вишкине, тозонь а кельгат кавонек. Сон пельсь ёвтамс эсь прянтень седеяк, мекс ризны те планетадонть лия тувталонь коряскак. 24 часонь перть тосо вановат чивалгоманть лангс тёжа нилесядт ниленьгеменьксть. конась сёрмалесь эчке книгат. Варштака! Вана сась якиця! серьгедсь сон, зярдо неизе Вишка инязорнэнть. Вишка инязорнэ озась столенть лангс, арсесь таргамс оймензэ. Сон пек ламо яксесь эрьва кува. Костонят? кевкстизе сонзэ атясь. Те мень эчке книга? кевкстизе Вишка инязорнэ. Мезе тесэ тейдядо? Мон географ, мерсь тензэ атясь. Мезе истямось географ? Те соды, конась соды, косо аштить иневедтне, лейтне, оштне, пандтнэ ды човарпаксятне. Пек мельстукшны, мерсь Вишка инязорнэ. Вана те алкуксонь тев! Сон ёртсь варштавкс географонть планетанзо лангс. Те шкас зярдояк эзь нее истямо ине планета. Тынк планетанк пек мазый, мерсь сон. Иневеденк улить? Теде мон а содан, мерсь географось. Вай! Ёжонь колазь мерсь Вишка инязорнэ. А пандонк, пандонк улить? А содан, таго мерсь географось. Ошонк, леенк, човарпаксянк улить? Тедеяк мон а содан. Кода истя, тынь географ? Вана секскак, мерсь атясь, мон географ, аволь таркава якиця. Монень пек а сатныть яксицят, аволь географтнэ ловныть зяро оштнеде, лейтнеде, пандтнэде, иневедтнеде ды човарпаксятнеде. Географ пек покш лемесь. Сонзэ арась шказо яксемс. Сон а лисни кабинетстэнзэ, сон ансяк совтни эстензэ якицятнень ды сёрмали сынст ёвтнематнесэ. Бути кияк эйстэдест ёвтни мезеяк мельстуиця, географось кевкстнесы те ломаненть ланга лиятнень кедьстэ, илязо уле манчицякс те якицясь. Мезекс? Вана бути яксицясь карми кенгелеме, географиянь книгасонть весе тапави. Зярдо понги винадо копориця, теяк берянь. Мекс? Секс мекс симицятнень сельмест неить кавонзазь. Тосо, косо алкукс вейке пандо, географось путы кавто. Содылинь вейке ломань, эйстэнзэ лисевель берянь мастор ланга якиця, редявтызе вишка инязорнэ. Паряк истя, вана бути понги паро ломань мастор ланга якиця, сестэ ванкшносызь сонзэ панжовксонзо. Кода ванкшносызь? Молить ды вансызь? Аволь-аволь, те пек стака. Сынь ансяк вешить мастор ланга якицянть пельде кодаткак кемекстамот. Саемс, бути сон панжсь покш пандо, кадык туи эйстэнзэ покш кевть. Географось талнозевсь. Тон тонськак ламо таркава якиця, тон сыть пек васолдо, ёвтнек планетадот. Сон панжизе пекечке книганзо ды пштилгавтызе карандашонзо. Мастор ланга якиця ломантне ёвтнемаст васня сёрмалевить карандашсо, ансяк теде мейле, зярдо яксицясь мейсэяк кемекстасы ёвтнеманзо, мереви сёрмадомс черниласо. Кунсолан эйсэть! мерсь географось. М-м-м, монь арась мезеяк мельспрыця, Састо мерсь Вишка инязорнэ. Монь весе пек вишкине. Улить колмо вулкант, кавтотне важодить, колмотесь уш мадсь, ансяк мезеяк илязо тееве. Истя? Эрьва мезе эрси, кемекстызе географось. Вана монь ули цецям. Цецят минь сёрмалетяно, мерсь географось. Мекс? Те сехте мазый, секс мекс цецятне эфемерэнь. Кода истя эфемерэнь? Географиянь коряс книгатне сехте питнейть масторлангсо, ёвтнесь географось. Сынь зярдояк а сыредить, пек чуросто эрси, зярдо пандось сырги таркастонзо. Зярдо иневедесь коськи, минь сёрматано седе мезе а полавтневи ды эри пингеде пингес. Ансяк мадезь вулканось сыргозекшни, ёртсь вал вишка инязорнэ. А мезе истямось эфемерэнь? Мадсь вулканось, паряк лаки, те миненек географтнэнень ялатеке, мерсь географось. Эряви содамс вейке. Пандось, сон а полавтневи. А мезе истямось эфемерэнь? кевкстизе вишка инязорнэ, конась свал кевкстемадо мейле зярдояк эзь ёмаво, зярс сонензэ а ёвтылизь. Те корты седе, тонась курок ёми. Монь тетямгак курок ёми? Ёми, кода ней лиякс. Монь мазыйканть ды кецнемань аволь пек кувака пингезэ, мерсь эстензэ вишка инязорнэ. Сонензэ а мейсэ идемс прянзо масторонть эйстэ, сонзэ улить ансяк ниле пупамонзо. Мон туинь эйстэнзэ ды кадовсь сон планетасонть ськамонзо. Васенцеде сон кармась ризнэме кадозь цецядонть, ансяк сеске потмовиезэ сась мекев. Ков монень меревлиде пачкодемс? кевкстизе сон географонть. Меревлинь пачкодемс мода планетав, мерсь тензэ географось. Сонзэ ланга аволь пек парсте кортыть. Вишка инязорнэ сыргась килангс, ансяк арсеманзо ульнесть, ансяк кадозь цецядонзо. Сисемеце планетась, конанть лангсон сазь, ульнесь Мода. Модась пек аволь шожда планета. Сонзэ лангсо улить сядо кевейке инязорт, сынст ютксо чарькодеви негритянонь четнеяк. Сисем тёжат географт, вейксэсядт тёжа тевень теицят, сисем пель марто миллионт симицят, колмосядт кевейке миллион эсь прянь вечкицят, весемезэ малава кавто миллиардт покш ломанть. Моданть покшолманзо коряс чарькодевтеманть кис ёвтан ансяк электричествань теемадо икеле весе кото континенттнэнь эйсэ савсь кирдемс фонарень кирдиця ушмо, Нилесядт кодгемень кавто тёжат ветесядт кевейке ломанть. Ве ёндо ванозь, те марявсь пек покшокс ды мельстуицякс. Те ушмонть эрямозо ютась вейке ритмань коряс, теке балетсэ. Васенцекс тевест ушолесть Од Зеландиянь ды Австралиянь фонарень кирдицятне. Толонь валдомтомадо мейле сынь туильть удомо. Сынст мельга тевс совильть Китаень фонарень кирдицятне. Киштемадост мейле сынь кекшильть кулиса удалов. Мейле сакшнось фонарень кирдицятнень шкаст Россиясо ды Индиясо. Мейле Африкасо ды Европасо. Мейле Лембеёнксонь Америкасо, мейле Кельмеёнксонь Америкасо. Зярдояк сынь эзть манчеве, кияк эзь лисне сцена лангс аволь эсь шкастонзо. Те ульнесь аёвтавикс паро. Ансяк се фонарень кирдицянтень, конантень эрявсь кирвазтнемс, ансяк вейке фонарь кельме полюссо ды сонзэ сазоронстэнь лембе полюссо. Ансяк сынст кавонест туртов эрямось ульнесь шожда ды аламодо тев марто. Сыненст эрявсь тейнемс эсь тевест иезэнзэ ансяк кавксть. Зярдо бажат мезеяк згилямс, лиясто сави аламодо манчемс. Фонарень кирдицятнеде ёвтнемстэ мон кортынь аволь педе-пес истя. Пелян, кие а содасы минек планетанок, се арсезеви аволь истя корязонзо. Ломантне саить мода лангсо аволь истя ламо тарка. Бути кавто миллиардт ломантне пурнавольть вейс ды улевельть ломань пизэкс, кода митингсэ, весе сынь шождасто кельгевельть 20 миль келес ды 20 миль кувалмошка таркас. Весе ломантне кельгстявольть лавтовдо лавтовс сэтьме иневедень сехте вишка усиянтень. Покш ломантне чарькодеви а кемдядызь. Сынь эстест арсить, саить пек ламо тарка. Сынь марить эсь прясост пек инекс теке баобабт. Мериде сыненст парсте те тевенть онкстамс. Мелезэст пек туи, сынь пек вечксызь ловоманть. Ансяк тынсь илядо ютавтне шканк те ловомантень. Те а мезекс. Тень теме монень кемтядо. Зярдо вишка инязорнэ понгсь мода лангс, сон эзь васто вейкеяк ойме ды пек дивазевсь тенень. Васняяк сон арсезевсь, теке манявсь ды понгсь кодамояк лия планета лангс. Те шкане човарсонть лыказевсь ков валдо тюсонь суркске. Шумбра чокшне, мезеяк илязо лисе мерсь вишка инязорнэ. Шумбра чокшне, каршонзо мерсь гуесь. Те кодамо планетас мон понгинь? Мода лангс, мерсь гуесь, Африкас. Вана кода, кода истя мода лангсо арасть ломать. Те човар пакся. Човар паксясо кияк а эри, ансяк модась пек покш. Вишка инязорнэ озась кев лангс ды кепединзе сельмензэ менелентень. Пек содавлинь, мезекс палыть тештне, арсезь мерсь сон. Паряк, сень кис эсь шкастонзо ды ламоксть эрьвась мукшнылизе эсензэнть? Вант, вана монь планетам ашти минек велькссэ. Ансяк кода васоло эйстэнек. Мазый планетась, мерсь гуесь. Мезе тон кармат тееме тесэ модалангсо? Мон сёвнынь тетянь марто, панжизе оймензэ вишка инязорнэ. Вана мезе. Кавонест чатьмонезевсть. Косот ломатне, таго кортазевсь вишка инязорнэ. Човар паксясо ськамот нусманя. Ломатне ютксояк нусманя, содавтызе гуесь. Вишка инязорнэ вадринестэ варштась лангозонзо. А чарькодевикс сон ракшась, мерсь сон. Суро нечкешка. Ансяк вием инязоронь сурдо ламо, каршо мерсь гуесь. Вишка инязорнэсь пейдезевсь. Кода истя тон пек виеват? Тонь кедеть-пильгетькак арасть. Тон а яксеват лия масторга. Салават монень истя васов, кода вейкеяк венчтнень а салават, мерсь гуесь. Сеске тапардавсь вишка инязорнэнь пильгеванзо теке сырнень кедькс. Эрьванть, кинь токаса, велявтса модантень, конань эйстэ сон лиссь, мерсь сон. Ансяк тон ваньксат, сыть теште лангсто. Вишка инязорнэ мезеяк эзь мере. Ризнан кисэть, седе тов кортась гуесь. Тон истямо лавшо те моданть лангсо, конась калгодо, теке пурьгине кев. Се чистэнть, зярдо тон кармат пек янксеме кадозь планетат кувалма, мон лездан тонеть. Мон лездаван. Парсте чарькодинь, мерсь вишка инязорнэ. Ансяк мекс тон секе-тев кортат содамо ёвкссо? Мон чарькодян весе содамо ёвкстнэс, мерсь гуесь. Кавонест чатьмонезевсть. Вишка инязорнэ ютызе човар паксянть ды киньгак эзь васто. Весе ютамонть перть ки лангсонзо редявсь ансяк вейке чечине, вишкине, колмо лопинесэ аволь пек мазый чечине. Шумбрачи! мерсь вишка инязорнэ. Шумбрачи! мерсь тетяськак. Косот ломатне? мелень ванозь кевкстизе вишка инязорнэ. Весть тетясь нейнесь, кода вакска ютась караван. Ломать? Ва, истя, сындест весемезэ маряви кото-сисем. Ютасть ламо иеть, кода мон сынст нейнинь. Косто сынст вешнемс, а содан. Эсест кандтни вармась. Сынст арасть ундоксост, теньсэ мезеяк парось арась. Вастомазонок, мерсь вишка инязорнэ. Вастомазонок, мерсь тетясь. Вишка инязорнэ куйсь сэрей пандо пряс. Теде икеле сон зярдояк эзь нейне пандт, ансяк колмо вулканонзо, конатне ульнесть кумажа видьга. Мадезь вулканось ульнесь тензэ озамо таркакс. Ней вана сон арсезевсь, истямо сэрей пандо прясто монень неяви весе планетась ды весе ломатне. Несь ансяк скалат, пупицят ды човат теке салмукст. Шумбрачи, мерсь сон тевтеме. Шумбрачи, каршо мерсь эхось. Кие тынь? кевкстсь вишка инязорнэ. Кие тынь, кие тынь, кие тынь? каршо каятотсь вайгелесь. Карматано ялгакс, мон ськамон, мерсь сон. Ськамон, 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 каршо мерсь вайгелесь. Кодамо а чарькодевикс планетась, арсезевсь вишка инязорнэ. Пачк коське, салмукс потсо ды салов. Ломатнень а сатныть превест. Сынь ансяк мельгат ёвтыть сень, мезе тенст мерят. Кудосо монь ульнесь тетям, монь мазыйнем ды кенярксом. Сон свал ушодыль мартон кортамо. Куватьс мольсь вишка инязорнэ човар паксява, скалава, ловга ды окойники лиссь ки лангс. Весе китне ветить ломантнес. Шумбрачи! мерсь сон. Икелензэ ульнесь пире, конась пешксель розадо. Шумбрачи! пшкадсть розатне. Вишка инязорнэ редизе, кода сынь молить сонзэ цецянзо ёнов. Кие тынь? абунгадозь кевкстизе сон. Минь розат! мерсть розатне. Вана истя, абунгадозь. Вана истя, мерезевсь Вишка инязорнэ. Сеске кармась марямо прясонзо аволь уцяскавокс. Сонзэ мазыезэ кортыль сонензэ, арась сонзэ кондямо мазый менелень весе мастортнэсэ. Ды вана икелензэ вете тёжа цецят ансяк вейке пиресэ. Кода савольть кежензэ, зярдо неевлинзе сынст? арсезевсь Вишка инязорнэ. Сон пек кармаволь коскснеме ды теевлизе прянзо кулыцякс, ансяк иляст раксе лангсонзо. Монень саволь яксемс мельганзо теке сэредиця мельга, лиякс сон алкукскак куловоль, ансяк нарьгсемс тензэ лангсонзояк. Мейле сон арсезевсь: Мон эстень саинь пряс. Теке ансяк монь ули истямо мазый тетям, кодамо арась киньгак косояк. Лисни, те ульнесь ансяк роза. Монь ансяк ульнесь лиятнень кондямо розам ды кумажа видешка колмо вулканон. Сеяк вейкесь эйстэдест мадезь, паряк зярдояк а сыргозияк. Кодамо мон инязорнэ теде мейле? Сон мадсь луга лангс ды авардезевсь. Вана сестэ сась ривезесь. Шумбрачи! мерсь сон. Шумбрачи! Мелень ванозь пшкадсь вишка инязорнэ, варштась перькава, ансяк киньгак эзь нее. Мон тесан! марявсь вайгелесь. Умаринанть ало! Тон кие? кевкстизе вишка инязорнэ. Кодамо тон мазыят? Мон ривезь! мерсь ривезесь. Налксек монь марто, вешсь вишка инязорнэ. Монень истя нусманя. Мон а налксеван мартот, мерсь ривезесь. Мон кец апак тонавто. Вай, нолдыть шумом, мерсь вишка инязорнэ, аламос арсесь кевксь. Кода те кец тонавтомась? Тон аволь тестэнь, редизе ривезесь. Мезе тесэ вешнят? Вешнян ломанть, мерсь вишка инязорнэ. А кода те кец тонавтомась? Ломантнень улить ружияст, сынь якить ракшанень нармунень леднеме. Те аволь пек мельс туи. Теде башка сынь кирдить саразт. Ансяк теньсэ сынь вадрят. Тон вешнят саразт? Аволь, мерсь вишка инязорнэ, мон вешнян ялгат. А кода те кец тонавтомась? Те пек умок стувтозь чарькодема, превс путсь ривезесь. Сонзэ смустезэ теемс сюлмот. Сюлмот? Истя, мерсь ривезесь. Тон монень зярс ансяк вишка цёрыне. Истямо, кодамокс улить сядо тёжа лия цёрынетне. Тон монь а эряват. Монгак а эряван тонеть. Мон тонеть ансяк истямо ривезь, кодамокс марявить лия сядо тёжат ривезтне. Ансяк бути тон тонавтсамак кедезэть, минь карматано эрявомо вейкенек-вейкенек туртов. Монень тон кармат улеме ськамот весе менеленть мастортнэнь лангсо. Монгак тонеть карман марявомо вейкинекс весе мастортнэнь келес. Мон карминь чарькодеме, мерсь вишка инязорнэ. Ульнесь вейке роза. Паряк, сон монь тонавтымим кедьс. Паряк истяяк, кундызе меленть ривезесь. Мода лангсо мезе ансяк а эрси. Те ульнесь аволь мода лангсо, мерсь вишка инязорнэ. Ривезесь абунгась. Лия планетасо? Истя? Тона планетасонть улить ракшань ледницят? Арасть. Кодамо мельспаро, саразт улить? Арасть. Косояк арась педе пес вадря, стакасто лекстясь ривезесь. Мейле таго кармась кортамо текеде. Нусманя эрямом. Мон чинян сараз мельга, ломатне монь мельга, весе саразтнэ вейкеть, ломатнеяк вейкеть. Секскак эрямс нусманя. Ансяк бути тон тонавтсамак кедезэт, эрямом чипайсэ кип копачави. Тонть ютавксот карман содамо тёжа лиятнень ютксто. Зярдо марян ломанень ютамо, мон свал туян чиезь ды кекшан. Ансяк тонь ютавксось тердьсамам теке моро, ды мон лисян кекшема таркастон. Мейле вант! Неят вана тосо, паксятнесэ кенери товзюро. Мон а ярсан кшиде. Товзюро прятне монень а эрявить. Товсюронь паксятне мездеяк тень а кортыть. Те пек ризнэвти. Вана тонь сырнень череть. Кодамо карми паро, бути тонавтсамак эсь кедезэть. Сырнень товсюронть лангс ванозь карман арсеме лангат. сестэ мон карман вечкеме вармасо товсюро прятнень тошкамост. Ривезесь чатьмонезевсь ды кувать вансь вишка инязорнэнть лангс. Мейле мерсь: Энялдан, тонавтома кедезэть. Паро мельсэ, мерсь вишка инязорнэсь, ансяк монь истя аламо шкам. Монень эряви муемс ялгат ды содамс эрьва мезде. Содамо кармат ансяк сетнеде, конатнень тонавтсызь кедезэть, мерсь ривезесь. Ломантне ней а сатны шкас содамс эрьва мезде. Сынь лавкасто рамсить анокт. Ансяк арась истят микшнема таркат, косо микшнить ялгат. Сескак ломантненень арась ялгаст. Бути тонеть эряви ялга, сестэ тонавтома кедезэть. А мезе тенень эряви теемс? кевкстизе вишка инязорнэ. Эряви кирдемс коро ды учомс, мерсь ривезь. Васня озак вана седе тов, луганть лангс. Вана истя. Карман ваномо лангозот, тон чатьмонть. Валтнэ а лездыть чарькодемс вейкенек-вейкенек. Эрьва чи ойсэ каламодо седе малав. Омбоце чистэнть вишка инязорнэ таго сась теке таркантень. Седе паро сакшномс тонеть свал ве шкасто, энялдсь ривезесь. Вана саемс бути кармат сакшномо ниле чассто, мон колмо чассто сазь карман марямо прясом уцяскавокс. Седе малав арато шкантень, седе паро ёжо сы. Ниле чассто мон карман ризнэме ды мелявтомо, мон карман содамо уцяскань питнензэ. Зярдо тон кармат сакшномо свал лия шкасто, мон а карман содамо, кодамо шкантень анокстамс эсь седеенть. Эряви кирдемс койтнень. А мезе истямо коесь? кевкстизе вишка инязорнэ. Те мезе-бути умок стувтозь, кармась ёвтнеме ривезесь. Те мезе-бути истямо, конась теи кодамо-бути чинть лия читнень лангс а молицякс, вейке часонть лия частнэнь лангс. Вана саемс эйсэнь ледниця ломантнень ули истямо коест. Эрьва калонь чистэ сынь киштить велень тейтертнень марто. Кодамо те паро чись калоньчи? Мон сыргсян яксеме ушова ды пачколян тов, косо касы виноградось. Ансяк бути ледницятне киштевельть сестэ, зярдо прязо сы, весе читне улевельть вейкеть, ды мон зярдояк а содавлинь оймсема. Истя вишка инязорнэ тонавтызе ривезенть эсь кедезэнзэ. Вана сась шка явомс. Мон карман авардеме кисэть, лекстясь ривезесь. Тонсь чумат, мерсь вишка инязорнэ. Монь арасель мелем теемс тонеть сэредькс. Тонсь вешить тонавтомс кедезэнь. Истямс истя, мерсь ривезесь. Ансяк тон кармат авардеме. Истя, карман. Сестэ тонеть берянь теде. Аволь, каршозонзо мерсь ривезь. Монень вадря. Мелявтсак, Мезе кортынь сырнень товзюро прятнеде? Сон чатьмонезевсь. Мейле поладсь. Азё таго варштак розатнень лангс. Тон чарькодят, тонь розат, ськамонзо истямо вейке мастортнэнь лангсо. Зярдо сат мекев монень, туемадо икеле мон панжан тонеть вейке салавань тев, те карми монь казнем тонеть. Вишка инязорнэ сыргась розатнень лангс варштамо. Тынь малавгак а мольтядо монь розанть ёнов, мерсь сон сыненст. Тынь зярс чаво тарка, тынк кияк эзь сайне кедезэнзэ. Тынк кияк эсь кедезэнзэ эзь тонавто. Истямокс икеле ульнесь монь ривезем. Сон мейсэяк эзь яво 100 000 лия ривезтнень ютксто. Мон теевинь мартонзо ялгакс. Сон ней истямо ськамонзо весе мастортнэнь лангсо. Розатне пек абунгадсть. Тынь мазыйтядо, ансяк чавотадо, кортась седе тов вишка инязорнэ. Тынь кис арась мель максомс эрямонть. Чарькодеви, вишка ютыцянтень монь розась маряви истямокс, кодаттадо тынь. Ансяк сон монень седе питней весе тынк эйстэ. Мон эйсэнзэ, аволь эйсэнк, валнэнь эрьва чи. Эйсэнзэ, аволь эйсэнк, копачинь суликасо, эйсэнзэ кекшинь ширмасо, истя ванстынь вармадо. Сонзэ кис чавнынь понав сукснэсэ, ансяк кавтошка-колмошка кадынь, лисест эйстэдест немерявт. Мон кунсолынь, кода сон пеняцякшнось ды шнась прясонзо. Мон свал кунсолынь эйсэнзэ сестэяк, зярдо сон чатьмонсь. Сон монь. Вишка инязорнэ велявтсь ривезентень. Вастомазонок! мерсь сон. Неемазонок! мерсь ривезесь. Вана монь салава кортамом, сон пек шожда, пачк неи ансяк седейсь. Сехте эрявиксэсь сельмсэ. А неяви. Сехте эрявиксэсь, сельмсэ, а неяви! Мельганзо ёвтызе вишка инязорнэ, седе парсте совазо прязонзо. Тонь розат пек питней тонеть, секс мекс тон путыть оймесэть эйзэнзэ. Секс мекс мон путынь ойме эйзэнзэ, таго ёвтызе вишка инязорнэ, седе парсте совазо прязонзо. Ломантне стувтызь тень, мерсь ривезесь. Ансяк тон иля стувтне, тонеть свал эряви аштемс сетнень кис, кинь тонавтыть эсь кедезэть. Тон аштят розат кис. Мон аштян розан кис, таго мерсь вишка инязорнэ, седе парсте совазо прязонзо. Шумбрачи, мерсь вишка инязорнэ. Шумбрачи, каршонзо мерсь стрелкань айгшицясь. Мезе тесэ теят? кевкстизе вишка инязорнэ. Явнан ардыцятнесэ, каршонзо мерсь стрелкань айгшицясь. Кучнян сынст поездтнэсэ, косо тёжань-тёжань ломанть мельга-мельцек, ве поездэнть вить ёнов, омбоценть керш ёнов. Куроконь поездэсь чийнесь валдо вальмасонзо, гулдордозь ардсь вакска ды стрелкань айгшицянть будказо сорнозевсь. Кода сынь капшить, дивазевсь вишка инязорнэ, мезе сынь вешнить? Машинань ветицяськак теде а соды, мерсь стрелкань айгшицясь. Лия ёновгак валдосо читнесь гулдордозь вармакс ардсь таго вейке куроконь поезд. Сынь мекев сыть? кевкстизе вишка инязорнэ. Аволь, нетне лият, мерсь стрелкань айгшицясь. Те каршо молиця. Сыненст ульнесь берянь тосо, косольть сынь теде икеле. Вадря тосо, косо минь арастяно, мерсь стрелкань айгшицясь. Читнезь, пурьгинекс зэрнезь ардсь колмоце поездэсь. Сынь арсить сасамс сетнень, васенцетнень? кевкстизе вишка инязорнэ. Мездеяк сынь а арсить, мерсь стрелкань айгшицясь. Сынь удыть вагонтнэсэ, лиясто аштить озадо, автнить кургт, ансяк эйкакштне педявтнить судост вальматнес. Ансяк эйкакштне содыть, мезе вешнить. Састыне мерсь вишка инязорнэ. Сынь максызь весе оймест нула някантень, конась тееви сыненст пек-пек питнеекс, ансяк бути кияк сонзэ нельгсы сынст кедьстэ, эйкакштне авардить. Сынст уцяскаст, мерсь стрелкань айгшицясь. Шумбрачи! мерсь вишка инязорнэ. Шумбрачи! мерсь микшницясь. Сон микшнесь вадрялгавтозь пилюлят, конатнень эйстэ яви симемат. Нилят истямо пилюля, мейле таргонь перть симемат а сы. Мезекс тон эйсэст микшнят? кевкстизе вишка инязорнэ. Сынст марто пек ламо шка лияли, мерсь микшницясь. Кода ловнызь содыйтне, сынст марто таргозонзо лиядыть 93 минутат. Мезе теемс неть 90 минутатнень перть? Мезе ули мелеть? Улест монь башка 93 минутан, арсезевсь вишка инязор. Мон молевлинь те шкане лисьмапряс. Ютась тарго се шкастонть, зярдо мон сяворинь, ды пилюлянь микшницянть ланга кунсоломсто мон копордыя меельце ведем. Истя, меринь мон вишка инязоронтень. Пек мельстуиця ёвтнемат. Ансяк мон те шкас эзия тее самолётом. Монь эзь лиядо ведем. Монгак улевлинь уцяскавокс, бути савлинь лисьмаприне лангс. Ривезесь, конань марто мон теевинь ялгакс. Паро ялгинем! Монь арась шкам ривезь лангс. Мекс? Секс, мекс сави куломс симемавтомо. Сон эзь чарькоде, кода вейке сюлмась омбоценть марто. Сон мерсь каршо. Вадря, зярдо ули ялгат, кадык сави куломскак. Вана мон пек кецнян ривезенть марто ялгаксчинтень. Сон а чарькоди, кодамо кажо икеленек. Сонзэ зярдояк пек эзь сакшно а ярсамозо, а симемазо. Сонензэ сатны чипаень валдынесь. Мон эзия ёвта сень, мезде арсезевинь, эсь пачкан. Вишка инязорнэ ансяк варштась лангозон ды тошказевсь. Монь пек симемам сась. Адя лисьмань вешнеме. Мон аволдынь сизезь кедьсэ. Кодамо смусть апак сода вешнемс лисьма певтеме човар паксясо. Те лангс апак вано сыргинек вешнеме. Пек кувать минь мольнек чатьмонезь. Окойники чопотетсь ды менельсэнть кармась паламо тештне. Симемань самодонть мон аламодо сорнозевинь, ней нейсызь теке онстон. Прязом сась. Вишка инязорнэнь валонзо, ды мон кевкстия. Лисни, тонгак содат, мезе истямо симемань самось? Тень лангс валызь кая, ансяк мерсь. Ведесь, эрявкшны седеентеньгак. Мон мезеяк эзинь чарькоде, ансяк чатьмонинь. Содылинь, а эряви секе тев сонзэ кевкстнемс. Сон сизесь. Озась човаронтень. Мон озынь малазонзо. Чатьмонезевинек. Мейле сон мерсь. Тештне пек мазыйть. Секс мекс косо-бути тосо улить цеця. Кадык не а неявияк. Истя, видестэ кортат, меринь мон валаня човаронть лангс ванозь, конанть валдомгавтсь ковось. Човар паксяськак мазый, таго мерсь вишка инязорнэ. Те алкукс истя. Монень свал вечкевить човар паксясо. Аштят озадо човар пандыненть лангсо, мезеяк а неяви, мезеяк а маряви, ансяк чоподасонть мезе а мезе сияжды. Содат, мейсэ паро човар паксясь? мерсь сон. Косо а кейсэнзэ, кекшезь лисьмапрят. Мон абунгадынь. Сеске чарькодевсь, косто саеви а содавикс валдось човаронть эйстэ. Зярдо-бути вишка цёрынекс мон эрилинь пек ташто кудосо. Ёвтнесть, теке потсонзо кекшезь клад. Чарькодеви, кияк сонзэ эзизе панжтне, а паряк, кияк зярдояк эзь вешнеяк эйсэнзэ. Ансяк сонзэ кис кудось ульнесь теке тамашань. Седейсэнзэ сон кекшсь салавань тев. Истя, меринь мон. Улезэяк те кудо, тештеть ды човар пакся, сехте парось эйсэст се, мезенть а нейсак сельмсэ. Сонзэ пельс панжадо турванзо сорнозевсть пейдемадо. Ды мон таго меринь эстень: сехте оймень токиця те вишка инязоронь инязорнэсэнть се, кода сон вешкси цецянзо ды кеми тензэ, цецянь ёжозо, конась теке валдовтомань тол удомстояк. Мон чарькодинь, сон седеяк пек токавиця. Валдовтоматнень эряви ванстомс. Вармань зэхелесь илязо мастя сынст. Истя мон молинь ды чилисемасто пачкодинь лисьмавиц. Ломантне кузнить куроксто ардтниця поездтнэс ды сынськак а чарькодить, мезе вешнить, мерсь вишка инязорнэ. Секскак сынь кодаяк а муить оймамо ды ёртневить васня веенов, мейле омбоце. Мейле поладынь. Весе стяко. Лисьмась, конатнень минь сынек, ульнесь аволь истямо, кодамокс ульнесть весе лисьматне Сахарасо. Тесэ яла лисьмась, ансяк човарсо латко. Те ульнесь алкуксонь велень лисьма. Маласо эзь неяво кодамояк веле, секскак арсинь те весе онстон. Кода-бути весе, меринь мон вишка инязоронтень, тесэ весе анокстазь, чаравтомаськак, ведраськак, пиксэськак. Сон раказевсь. Токизе пиксэнть, кармась чаравтомань велявтнеме. Чаравтомась чикордозевсь, теке ташто флюгер, конась чеменясь вармавтомо. Марят? мерсь вишка инязорнэ. Минь стявтынек удомсто лисьманть, ды сон моразевсь. Мон пелинь, илязо сизе. Мон монсь таргаса веденть, меринь мон. Тонь а сатыть виеть. Апак капша таргия пешксе ведранть ды кеместэ путыя лисьманть кевень пезэнзэ. Пилесэнть марявсь чикордыця чаравтомань морамозо. Ведрасо ведесь те шкас сорнось ды эйсэнзэ цитнесь чись. Мон пек копордавлинь те веденть, тошказевсь вишка инязорнэ. Макст монень явовтомс симема. Сестэ мон чарькодинь, мезе сон вешнесь. Мон толкавтыя ведранть турвазонзо. Сон симсь сельмень пекстазь. Те ульнесь паро столень каванямот. Ведесь те ульнесь аволь кодамо лия ведне. Сон шачсь, чачсь тештялга кувать якамсто, чаравтомкань чикордомасто, монь кедень вийтнестэ. Сон ульнесь теке седейнень казне, зярдо мон ульнинь вишинекс, истя палсть монень роштовань казнетне. Куз лангсо штатолонь сияждомасо, обеднясто орга, органонь морамсто, чевте пейдемасо. Тонь планетасот, мерсь вишка инязортнэ. Ломантне кастыть вейке пиресэ вете тёжат розат. Ялатеке а мукшныть сень, мезе вешнить. А мукшныть, сонзэ ладсо меринь мон. Мезе сынь вешнить, шождасто муеви вейке розасо, ведень копордамосо. Истя, видестэ, кемекстыя валонзо. Сестэ вишка инязорнэ мерсь: Сельметне а неить, эряви вешнемс седейсэ. Мон симинь ведте, лексевсь шождасто. Чилисемасто човарось ульнесь сырнень, теке медь. Тедеяк монень теевсь мельспаро. Мезде монень нусмакалемс? Тонеть эряви кирдемс валот, чевтестэ мерсь вишка инязорнэ, зярдо таго озась малазом. Кодамо валом? Эзик стувто, тон алтакшныть. Чамань пекстамо монь ревинентень. Мон аштян тона цецянь кис. Мон таргинь зепстэнь артовксон. Вишка инязорнэ варштась лангозост ды раказевсь. Баобабот молить капста ёнов! А мон истямо мельспаросо улинь баобабон коряс. Тонь ривезень пилензэ теке сюрот, кодат кувакат! Сон таго раказевсь. Тон аволь видестэ кортат, ялгинем. Мон зярдояк а маштыль артомо, ансяк артынь повигуй лангсто ды потсто. Мезеяк! оймавтымим монь. Эйкакштне истяяк чарькодьсызь. Сестэ мон артынь чамань пекстамо ревинень туртов. Максыя артовксонть вишка инязоронтень, ды седейзэнь сялгсь пштикс. Тон мезе-бути арсят теемс, ансяк а ёвтат монень. Сон мезеяк эзь мере. Содат, мерсь сон, ванды топоди ие, кода мон пачкодинь тыненк мода лангс. Чатьмонезевсь. Мейле поладсь. Мон прынь аволь пек васоло те таркадонть. Якстерьгадсь. Таго пазось ансяк соды, мекс стака кармась оймесэнть. Мон теке кевкстия. Лисни тарго ютась, кода валске марто минь марто теевинек содавиксэкс, тон аволь истяк тия сеть ськамот. Ломанень эрямосто тёжа вайгельпень кувалмо. Тон одов ютыли тов, ков прыть? Вишка инязорнэ якстерьгадсь седеяк пек. Мон пелезь поладынь. Паряк те секс, мекс топоди ие? Таго сон якстерьгадсь. Весе кевкстема лангс сон мезеяк эзь ёвта. Ансяк зярдо якстерьгадат, те лисни. Истя? Алкукс? Мон пелян, лекстясь ушодынь мон, ансяк сон мерсь. Эряви тонеть ушодомс важодеманть. Азё машинат ваксс, мон карман учомо тесэ. Мекев сак ванды чокшне. Монень теевсь шожда. Превезэнь сась ривезесь, зярдо киньгак кедьс тонадат, мейле савкшны авардемскак. Лисьмадонть аволь васоло ванстовсь кезэрень кевень стенань лондадовкст. Лия чокшнестэ, зярдо прядыя важодеманть, мон велявтынь тов, ды васолдо неия, кода вишка инязорнэ аштесь озадо стенань песэ, ды пильгензэ нолдазельть алов. Мария вайгелензэ. Тон стувтык? кортась сон. Те ульнесь аволь тесэ! Паряк, кияк сонензэ каясь каршо вал, секс мекс сон ёвтась каршо мель. Истя, ютась ие, кода те ульнесь, теке чистэнть, ансяк лия таркасо. Карминь молеме седе куроксто. Ансяк косояк стенанть вакссо мон киньгак костояк эзинь нее. Теке шкасто вишка инязорнэ таго кинень-бути пшкадсь. Истямс истя. Тон мусыть, монь чалгавксон човар лангсто. Сестэ учок. Теде вене мон тозонь сан. Стенанть видьс лиялесь комсешка эскелькс. Ансяк мон те шкас мезеяк эзинь нее. Зярояк шкань чатьмонезь, вишка инязорнэ кевкстсь. Тонь паро морямот? Тон а кармавтсамак кувать кулксеме? Мон лоткавинь. Седеезэнь сялгсь пштикс, теке мезеяк эзинь чарькоде. Неязё, мерсь вишка инязорнэ, мон арсян тёкадемс алов. Сестэ мон нолдынь алов сельмем, кода кирнявтынь стенанть вакссо вишка инязортнэнь ёнов прянь кепедезь тапардавсь ожо гуйне. Сетнеде, конань пупамозо куловты пельминутас. Зепстэнть токшия револьверэнть ды чиезь ёртовинь эйзэнзэ, ансяк эскельксэнь марямсто гуйнесь кувалгадсь човаронть лангс. Теке кулыця чудикерькс, теке кшни ладсо гайгезь састыне кекш кевтнень юртс. Мон шкастонзо чиинь стенантень, мон вишка инязорнэнь кундамо, сон ульнесь ловдо ашо. Те мезе арсят теемс, цёрынем? серьгединь мон. Мезень кис тон ушолят кортнемат гуй марто? Мон юксния сонзэ сырнень кирга сюлмонзо, начтынь пря боканзо ды кармавтыя симеме ведте. Эзинь карма седе тов кевкстнеме мездеяк. Сон домкасто вансь лангозом ды каинзе кедензэ кирьгазон. Мон мария, кода чави седеезэ. Теке ледезь нармунень. Сон мерсь. Кецнян. Тон муик? Мезезэ каладокшнось тонь машинат? Ней тон туеват кудов. Косто тон содат? Мон самай ёвтыксэлия тензэ, кода теевсь менель венчем, зярдо арасель кодамояк кемема. Сон каршо мезеяк эзь корта, мейле мерсь. Монгак течи пачкодян кудов. Мейле таго мерсь нусманясто. Те седеяк васоло, ды седеяк пек стака. Ульнесь весе кода-бути а чарькодевиксэкс. Мон вадрясто кутморинь эйсэнзэ, теке вишка эйкакшонь. Ялатеке монень марявсь, теке сон туи эйстэдень, ёми раужо отьмас, ды монь арась вием сонзэ кирдемс. Сон арсезь вансь ков-бути васов. Монь кедьс лияды тонь ревинеть, ды паргинесь ревиненть туртов, ды чамань пекстамось. Сон нусманясто пейдезевсь. Мон кувать учинь. Сон теке сакшнось эсь превс. Тон тандадыть, цёрынем. Кода тесэ а тандадомс? састо раказевсь. Течи чокшне мон, седе, мон седеяк карман тандалеме. Монень таго сась стака Монень таго сась стака кажонь ёжо. Мон алкукс зярдояк а маряса, кода сон раки. Сонзэ ракамозо теке лисьмапря чувар паксясо. Цёрынем, ули мелеть таго марямс, кода тонь ракат. Ансяк сон мерсь: Течи веть топоди ие. Монь тештем ары вана се тарканть вельксэс, козонь мон прынь мелят. Кунсолока, цёрынем, те весе гуеськак, тештень марто вастомаськак, ансяк стака он, истя? Сон мезеяк эзь мере. Сехте эрявиксэсь се, мезенть а нейсак сельмсэ, мерсь сон. Истя, истя. Те кода тетянь марто. Зярдо вешсак васоло тетянь, конась касы васоло тештнень лангсо, сестэ мельспаро ваномс менельс. Весе тештне панжтыть. Истя, истя. Те кода веденть марто. Зярдо максыть монень симемс, те ведесь ульнесь теке моро. Весе чаравтомкат ды пиксэнь кис. Эзик стувто, сон ульнесь пек паро. Истя, истя. Ведь тон варштат тештнень лангс. Монь тештем пек вишине, тонеть а неяви. Истя седе вадря. Сон тонеть карми теке вейке теште весе лиятнестэ. Сестэ тон кармат вечкеме ваномо тештнень лангс. Весе сынь теевить тонеть ялгакс. Вана, мон тонеть казян. Сон раказевсь. Вай, цёрыне, цёрыне, кода вечкса, зярдо тон ракат? Те вана монь казнем. Те карми кода веденть марто. Кода истя? Эрьва ломаненть эсензэ тештензэ. Веенстнэнень, тонатненень, конат яксить лия масторга, сынь невтить ки. Лиятненень те ансяк вишка толнэть. Содыйтненень сынь теке пря яжамка, конанть сави арсемс. Монь тевень теицянть туртов сынь сырнеть, ансяк весе неть ломантненень тештне чатьмоницят. Тонь кармить лия ёнов а молиця тештеть. Кода истя? Тон варштат менеленть лангс, косо карми истямо теште, конанть лангсо мон эрян, косо мон ракан, ды тон маряса, кода ракить весе тештне. Тонь кармить улеме тештеть, конатне маштыть ракамо. Сонськак раказевсь. Зярдо седееть ойми, зярдо а зярдо свал сакшны оймамо, тон пек кармат кецнеме. Мек зярдо-бути содымек. Тон свал кармат монень ялгакс. Мелезэть сы ракамс монь марто. Лиясто вана истя келес панжсак вальмат, ды тонеть теи пек мельспаро. Ялгат кармить ванномо лангозо ды арсеме, мекс тон ракат, зярдо ванат менель лангс. Тон сыненст мерят: истя, истя, мон свал ракан тештнень лангс ваномсто, сыненст карми марявомо, тон лисить превстэ. Вана истя згилинь лангсот. Сон таго раказевсь. Теке тештнень таркас казинь тонеть цела парго, пейдиця баягинеть. Таго раказевсь. Мейле таго кармась кеме ломанекс. Содат, те чокшнестэнть седе паро а сакшномс тонеть. Мон тонть а кадтан. Тонеть карми марявомо, теке монень пек сэреди. Марявияк теке мон кулома лангсо. Истя сон эрсияк, иля сакшно, а эряви. Сонзэ таго мезе-бути ризнэ седеезэ. Теня, те гуень кисэяк. Илянзат пупа, гуйтне сынь кежейть. Киньгак пупамс сыненст мельспаро. Мон тонь а кадтан! Сон сеске оймась. Алкукскак, кавтозонок а саты ядозо. Те чокшнестэнть монень эзь редяво, кона шкане сон тусь. Сон норгодсь састыне. Зярдо мон сасыя, сон мольсь куроксто, кеместэ эскелязь. Те тон, ансяк мерсь, саиме монь кедте, мезде-бути ризнэвсь эйсэнзэ. Стяко тон ютат мартон. Тонеть стака карми ваномс лангозон. Тонеть карми марявомо, теке мон кулома лангсо, ансяк те аволь истя. Мон чатьмонинь. Теня, те пек васоло. Рунгом пек стака, сон монень а кандови. Мон чатьмонинь. Те кода ёртомс сыре лангонть, киськенть. Теньсэ арась мезеяк берянь. Мон чатьмонинь. Аламодо лавшомсь оймезэ, таго путсь аламошка вий. Содат, карми пек паро. Монгак карман ванкшномо тештнень лангс. Весе тештне кармить теке сыре лисьмапря чикордыця чаравтомо марто. Эрьва сейстэдест карми эйсэнь симдеме. Мон чатьмонинь. Арсека, пейдемань тевть! Тонь кармить ветесядт миллионт баягинеть, монь ветесядт миллионт лисьмапрян! Тесэ сон чатьмонезевсь ды кармась авардеме. Вана, пачкодинек. Ней мон теян вейке эскелькс, ськамон. Сон озась човаронть лангс, секс мекс кармась пелеме. Мейле мерсь. Содат, монь розам, мон аштян кисэнзэ. Сон истямо лавшине, оймезэ истямо шожда. Сонзэ мезезэяк арась, ансяк ниле пупамонзо, конатнесэ сон иди прянзо мастор лангсо. Монгак озынь, пильгень лавшомсть. Сон мерсь. Вана весе. Аштесь минуташка, мейле стясь. Тейсь ансяк вейке эскелькс, а мон таркастонгак эзинь сыргаво. Теке ожо ёндол кирькавсь пильгензэ ало. Аламошка сон аштесь апак лексе, эзь серьгеде. Мейле прась. Састыне, кода пракшныть чувтотне. Састыне ды шалтомо, секс мекс човарось сэви весе гайтнесэ. Вана ютасть кото иетне. Те шкас киненьгак эзинь ёвтне теде. Зярдо мон велявтынь тосто, ялгатне пек кенярдсь монь шумбракс. Монень ульнесь нусманя, ансяк мон кортынь сыненст, те мон сиземадонть. Аламонь-аламонь мон ойминь, видьстэ меремс, аволь педе-пес. Мон содан, сон пачкодсь эсензэ планетынес. Секс мекс зярдо лиссь чись, човар лангсто мон эзинь нее сонзэ рунгонзо. Аволь истямо стака сон ульнесь. Чокшне ланга мон не вечкан кунсоломо тештнень. Теке ветесядт миллион баягинеть. Вана мезе дивавты. Зярдо мон артылинь чамань пекстамо ревинентень, мон стувтыя кшнань карькс ланга. Вишка инязорнэнь, а тонгы сон ревинень чамас. Яла кевкстнян эсь прясом. Мезеяк тейневи тосо, сонзэ планетасо. Паряк ревинесь сэвизе розанть? Лиясто кортан эстень. Эзизе, кодаяк эзизе. Вишка инязорнэ вензэ лангс свал пекстни розань суликасо. Сон пек ваны ревиненть мельга. Сестэ мон уцяскаван. Сестэ весе тештне састыне пейдить. Лиясто кортан эстень. Лиясто эрсят пек стувтницякс. Сестэ эрьва мезть тейневить. Паряк сон кодаяк весть чокшне ланга стувтызе суликанть, ды ревинесь салава теизе эсь тевензэ. Сестэ весе баягинетне авардить. Те весе а содави, ды а чарькодеви. Тыненк, конат монь ладсо кармить вечкеме вишка инязорнэнь, монь ладсо аволь ялатеке. Весе эрямось миненек полавтови ансяк седе, зярдо минь арсезевтяно, кода косояк ине менелень песэ, ревинесь, конанть минь зярдояк эзинек нене, паряк, сэвизе миненек асодавикс розанть. Варштадо менеленть лангс, кевкстинк эсь прянк. Касы се розась, паряк сон ней араськак, паряк ревесь сонзэ сэвизе, тынь марясынк, кода весе полавтови. Вейкеяк покш ломанентень а чарькодеви, кодамо те питней. Монь коряс те сехте мазый, сехте нусманя тарка весе масторлангсонть. Теке чувар паксянь пинесь артозь мельсэ лопасонтькак. Ансяк мон удово артыя сонзэ тыненк седе парсте ванкшномань кис. Тесэ вишка инязорнэ васенцеде сась мода лангс. Теде мейле ёмась. Варштынкая седе вадрясто. Содынк те тарканть. Зярдояк Африкав човар паксяв пачкодемстэ. Бути зярдояк сави ардомс тия, мерян тенк, илядо капша. Лоткаводо аламос те тештнень ало. Зярдояк ваксозонк сы сырнень черь марто вишка цёрыне. Зярдо сон карми пек ракамо, ды мезеяк а мери тынк кевкстеманк лангс, тынь чарькодеве, содасынк, кие сон истямось. Сестэ пек энялдан, илямизь стувто оймавтомс монь, седе куроксто сёрмадодо монень сонзэ самодо.